Test 1, 2, 3. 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 Okay. Just start. What is that? Fractional. To go to chapter 5. Lecture. Simplify partial differential equation. Yep. So yeah.
สวัสดีครับกรชนกนะครับกรชนกสวัสดีครับsomewhere here okay microphone .13.01 โอเคครับก็ good afternoon everybody สวัสดีครับ welcome you to EE211 right you have completed the midterm examination and I have already announced the result to you all right ที่ภาพพอนะ okay who else okay yes and right now we arrive at chapter 5 okay which is partial differential equation and boundary value problem okay, okay I hope that no one is gonna join more in the Zoom meeting right then let me close the Zoom panel the title of the 5th chapter is partial differential equation and boundary value problem โอเคครับขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงครับมีเพื่อนคุณนะครับชื่อน่าจะวาลิสาสารภาพนะครับติดต่อมาว่าอยากเรียน EE211 นะครับก็เทอมถัดไปผมก็เปิดของเขาให้สอนของนิสิตภาคไฟฟ้านะครับน่าจะปี2ครับก็เป็นภาษาไทยนะครับสำหรับคุณนะครับที่เป็นโลจิสติกนั้นไม่สามารถมาลงได้คือลงก็ลงได้นะครับเรียนจบได้เกรด A อะไรเลยก็ได้นะครับแต่ว่าคุณจะไม่สามารถจบชั้นปริญญาตรีนะครับได้เพราะว่าคุณมาลงหลักสูตรของภาษาไทยนะครับไม่เหมือนกับตรงนี้นะครับที่คุณเรียนกันอยู่นี้นะครับกำลังต่อสู้กันอยู่นี้นะครับคืออันนี้ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นของที่คุณเปิดสำหรับโลจิสติกโดยเฉพาะนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะไม่เป็นไรนะครับจบได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเทอมหน้าที่ผม สอนนั้นเป็นของไฟฟ้านะครับสาขาโทรคมนาคมนะครับก็หรือว่าสื่อสารนะครับก็เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ถ้าโลจิสติกมาลง ต่อให้คุณเรียนเกรดจบได้เกรด A จากผมในเทอมหน้าเทอม1ที่จะมานี่นะครับก็ไม่สามารถทำให้คุณจบชั้นปริญญาตรีได้นะครับคุณก็ต้องไปลงใหม่อีกรอบนะครับ ก็เขาติดต่อมานะครับว่าลงซัมเมอร์มันก็แพงไปสำหรับเขาแล้วไม่คุ้มนะครับแต่คุณใจกล้านะครับ5คนนี้นะครับก็ผมก็ช่วยเหลือได้ก็คือว่าไม่งั้นก็ต้องโยน211ไปเทอมที่2นะครับถ้าใครอยากจะเรียนนะครับก็คงไปเรียนที่ตรงนั้นนะครับเทอมที่2เอาส่วนการเปิดนั้นก็ต้องไปเหมือนกับที่คุณนะน่าจะเป็นสุขภักดิ์แซ่เฮงครับที่ทำเรื่องขอเปิดตอนเรียนนี้พิเศษนะครับก็ถ้าเพื่อนนะครับ
อยากจะเปิดก็คงต้องทำตามนั่นนะครับก็คือเปิดตอนเรียนพิเศษเทอม2เอาแล้วกันนะครับเป็นของโลจิสติกนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคไหมคุณจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าคุณไปลงวิชาคุณลงวิชาอย่างเงี้ย211ได้แต่ว่าห้ามไปลงตอนเรียนที่เป็นภาษาไทยไม่งั้นคุณจะโอเคแหละเวลาตอนสอนเราใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษมันไม่มีปัญหาแต่ว่าต้องขอเปิดตอนเรียนที่เป็นตามหลักสูตรโลจิสติกนะครับโอเคไหมคือหลักสูตรภาษาอังกฤษครับก็แจ้งไว้ ประมาณนี้ครับอาจจะมีวาริสาติดต่อคุณไปเรื่องขอเปิดตอนเรียนครับเดี๋ยวคุณเรียนด้วยกันคุณก็คงพบกันครับโอเคlet's continue our content here the partial differential equation and boundary value problem okay once we finish this chapter we will have the final examination okay together with the the content about Fourier series Fourier integral Fourier transform โอเคก็คือว่าถ้าเราจบบทนี้นะครับก็ต้องจบวิชานี้แล้วเพราะว่าเวลามันจ่อมาแล้วครับ August 15นะครับไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะครับก็ถ้าคุณอยากถึงจนถึงอยากเรียนไปเรื่อยๆจนถึงสิงหาคม15นะครับก็คือเพราะว่าค่าเทอมมันแพงนะแล้วเรียนวิชาเดียวก็ผมก็จะเปิดต่อด้วยเรื่องcomplex นะครับก็คือ domain complex ซึ่งเป็นบทถัดไปนะครับแต่ถ้าไม่คุณก็จบบทนี้พอแล้วก็สอบปลายภาคโดยใช้เนื้อหาของ Fourier series นะครับที่ผมบอกว่าให้คุณไปดูวิดีโอเองนะครับก็คืออนุกรม Fourier แล้วก็ Fourier integral นะครับก็คือปริพันธ์ของ Fourier แล้วก็อีกบทหนึ่งก็คือ Fourier transform นะครับการแปลงผลการแปลง Fourier หรือว่า inverse Fourier transform แปลงกลับด้วยนะครับรวมกับบทนี้ก็จะเป็น4บทนะครับบทนี้อย่างเดียวผมก็ว่ายากแล้วนะไปรวมกับพวก Fourier นี่โอ้โหปวดหัวเข้าไปใหญ่นะครับโอเคไหมใครไม่รู้ออกแบบมาไม่ใช่ผมออกแบบนะครับผมก็ไม่ชอบนะมันยากไปนะครับโอเคไหมใช้จริงในชีวิตหรือเปล่าก็ ไม่สามารถตอบได้นะวิศวกรเมืองไทยนะเครื่องคิดเลขที่เราเรียนกันใน EE211มีล็อกมีแทนอะไรคุณไปทำงานจริงไม่ได้ค่อยได้ใช้ใช้เครื่องคิดเลขแม่ค้านะครับก็คือเช็คเช่นเดียวกันครับเนื้อหาก็ที่เรียนใน211เนี่ยไม่ใช่ผมจัดสรรไว้นะครับเขาเขียนมาต้องมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมแค่ทำหน้าที่ลงรายละเอียดว่าคุณต้องพบกับสิ่งใดในบทนั้นนะครับโอเคไหมมันยากเกินไปแล้วมันก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะครับโอเคไหมคือพีคสุดนะครับแม้แต่ปริญญาเอกก็อาจจะยากพอๆกับเนี้ยก็คือไม่น่ายากเกินไปกว่านี้แล้วนะครับแม้คุณเรียนถึงปริญญาเอกนะครับโอเคไหมใครที่อยากเรียนถึงปริญญาเอกโอเคมีรุ่นคุณติดต่อคุยกับผมส่วนตัวอยากเป็นอาจารย์อยากเป็นครูเชิญเลยครับโอเคไหมแล้วคุณจะพบว่าอาชีพที่ไม่สบายก็มีนะครับโอเคไหมโอเคคุณตัดสินใจนะครับว่าเราดูก่อนแล้วกันว่า15คุณจะ15ผมส่งเกรดนะครับก็คงต้องวันที่10นะครับเราต้องสอบกันแล้วครับให้ผมได้ตัวก็สอบอะไรครับ10สิงหาคมวันนี้วันที่19นะครับก็เหลือประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับโอเค let's see whether we can start the next chapter on the complex theory complex number theory okay partial differential equation and boundary value problem right would serve you from the basic in ordinary differential equation ขอถามนิดนึงว่าผมไม่ได้สอนคุณแน่นอนเลยเพราะว่าคุณเป็นรุ่นแรกๆที่ผมสอนออนไลน์นะครับทำให้การเซตอะไรมันจะเสียเวลาแล้วคุณก็ไม่ถึงเรื่อง ordinary differential equation แน่นอนถูกต้องไหมครับใช่ไหมเอ่ยผมไม่ได้สอนคุณ ordinary differential equation ใช่ไหม partial differential equation จะใช้ความรู้เบื้องต้นของ ordinary differential equation นิดนึงนะครับให้ผมกลับไปเล่าเรื่อง ordinary differential equation ใน EE111 ไหมหรือว่าไปต่อมันก็จะยากนิดนึงนะโอเคไหมครับผมไม่ได้ครับเชิญครับไม่ได้สอนเนาะงั้นก็ความผิดผมเองเดี๋ยวคือมัน
มันสอนออนไลน์คุณครั้งแรกผมเสียเวลาเซตนู่นนี่นั่นเนาะตอนนั้นตั้งแต่ตั้งกล้องให้เห็นตัวเลยครับโอเคwhat should we do then okay let's open the chapters in EE111 นะครับมันเกี่ยวเนื่องกันอีกหนึ่งนะครับแต่เทอมที่ผ่านมานะครับครบจบถึงลาปาทันฟอร์มเลยนะเพราะว่าผมไม่เสียเวลาเซตเครื่องครับโอเคfirst มันคล้ายกับ difference equation คุณที่มันเป็นวงเล็บปีกกาครับโอ้ทำไมมันแอร์มันร้อนขนาดนี้ขออนุญาตลดอุณหภูมิแอร์นิดนึงครับคล้ายกันนะครับก็คือตัว operator ที่เป็นเดลต้าที่คุณพบในวิชาเนี้ยที่คุณเพิ่งสอบแล้วก็โยนทิ้งไปไม่ต้องมาปวดหัวแล้วนะครับ difference equation แต่ว่ามันจะเกี่ยวพันกับ differential equation บ้างครับมันคล้ายกันครับวิธีหา particular solution ก็เหมือนกันนะครับคล้ายกันกับใน differential equation โอเคin EE111 we have this one okay linear first order differential equation and its solution โอเคผมเพิ่งสอนรุ่นน้องคุณไปนะครับอันนี้นะครับ and we also have the second order which is the chapter 11 like this okay in linear first ผมพูดคร่าวๆนะครับ in linear first order differential equation we have homogeneous linear first order differential equation and non-homogeneous linear ordinary differential equation. It's the same way, okay? The word non-homogeneous means you have a function on the right hand side. For example, that means differentiation. Okay, it's not difference anymore. มันไม่ใช่วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้เป็น dip calculus นะครับ d by dx, okay? And y that means d square dx square, okay? The second order differential second order derivative, okay, or differentiation. This once you have three primes like this, it means the third order differentiation, okay? And those are ordinary differential equation because the coefficient here is only constant, okay, and this is the product. Here ordinary differential equation means you have derivative with respect to with respect to different variables when x and y are independent of each other. It's called partial differential equation, which is this chapter, okay, the chapter here that we are gonna go ahead in EE211, okay. In EE111 the ordinary differential equation would have the differentiation with respect to only a single variable x only or y only, okay, not the combination x and y like this. This is called partial differential equation. And okay, the first type of the ordinary differential equation is not called first order ordinary differential equation. โอเคเหมือนกับที่คุณพบในบทที่1ครับก็คือมันเป็น first order แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็น yn บวก1ใช่ไหมn แล้วก็บวก1วงเล็บปีกาอันนี้จะเป็น y prime ก็คือ diff y เทียบ x ใช่ไหมครับ and here the second term is y, okay, without any differentiation, and here is the coefficient in front of y. Of course, on the right hand side we have rn, right? But it's not rn here, it's rx, okay? It's a continuous function,
and we call the right hand side here, the remaining function here, as the residual function in the same way as the difference equation นะครับพอเข้าใจนะครับว่ามันคล้ายกันครับคล้ายกับเดี๋ยวเปิดไฟล์คุณกันเลยเดี๋ยวคุณจะนึกตามไม่ทันนะครับนี่นะครับเห็นไหมอันนี้นะครับ yn บวก1นะครับโอเค let's open another let's open another okay you have here this is what you have just learned, right? What you have just seen in the past and you saw in the past. It's yn plus 1, right? This is discrete value, but this one is y single prime. This is differentiation of y with respect to x. B is a constant, the coefficient in front of y, okay, without any differentiation. And this one is px, okay, and y. And the residual is rx, and right here is rn. Okay, the solution for this is given by this expression. Okay, yx is integration c exponential of integration px dx. But the solution in the discrete or difference equation is this one. Okay, the general one is okay. When we don't have Rn or the right hand side, we get the homogeneous right equation, and the solution for the differential equation is somehow like this. Okay, it's a constant exponential of integration of something, and this one is the complementary solution, which is also maybe called homogeneous solution. It's the y0 minus b raised to n, right, with the power of n. Okay, it's quite different. But when you have the residual function, it's gonna be a little bit complicated, and that's non-homogeneous. Okay, non-homogeneous linear ordinary differential equation. But for us, if we have the residual function, we are gonna have the particular solution like this. Okay, this is the difference equation. โอเคไปเร็วนะครับผมไม่ทับโจทย์ให้ดูนะเพราะไม่ได้สอน E11 นะครับแค่ให้รู้ว่าคล้ายกันอย่างไรนะครับ and yeah, that's it for first order differential equation. And let's have a look at the second order. We have something here, right? You just you have the second order differential equation, and here we have a second order differential equation. Okay, the first term you have passed in this subject is the yn plus 2, but this one is the second order differentiation of y. Okay, it's not yn plus 2, this is the discrete or different version. And the coefficient in front of the first term here is the second term is differentiation of y with respect to x, and we have yn plus 1. The coefficient is constant, but the coefficient here could be also the function of x. And the third term is yx, okay, without any differentiation, and the coefficient is qx, and here we have c of yn, okay, without n plus 1 or n minus 1 at all. Okay, it's only n. That's the typical y. Okay, and if you have the right hand side as 0, it's going to be homogeneous equation. And this one is non-homogeneous because we have rx on the right hand side. Okay, and the way to get a solution can be classified into 3 cases. Okay, when the roots are too distinct, you have to follow this one. Okay, and also for us, if you have
different roots, okay, they form up the same characteristic equation, and you have to find the roots for that second or quadratic polynomial. When the roots are different, b squared minus 4c is greater than 0. Here, b squared minus 4c is greater than 0. You have two distinct roots, and you can have c1 exponential blah blah blah, c2 exponential blah blah blah. And this one is a1 lambda 1 raised to n plus a2 lambda 2 raised to n. Okay, it's a little bit different, but it's they look quite similar to each other, right? And when the roots are the same, or the roots where's the when the roots are the same, okay, when they share the same root, it's called real double roots. Lambdas have the same value. It's gonna be a1 lambda 0 raised to n plus a2 n, okay, n in front of that. Lambda 0 raised to n. In the same way here, if you have the same root, okay, the first solution will be exponential minus 1 by 2 bx, and y2 as x exponential minus 1 by 2 bx. Okay, you just add the variable x in front of that, and here you add the variable n, okay, because discrete problem we have n as the variable. In discrete problem we have n as variable, and in this one it's continuous problem we have x as the variable, okay, and we increase here x by one order, okay. And let's have a look. This is the case b squared minus 4c equal to 0, okay, b squared minus 4c equal to 0. And let's have a look at the case of b squared minus 4c is less than 0, which is this one here. This is called real double root, and this one is called complex conjugate roots, okay. The roots are different, but they are complex conjugate to each other. And the same thing here, once you get the roots that are conjugate, okay, to each other, complex conjugate to each other, the solution will be the absolute value of lambda plus raised to n times a1 cosine n angle or phasor of the angle of lambda plus a2 sine n, okay, in front of that, the multiplication term, and angle of lambda plus, okay, which is the phase of the lambda plus, because lambda plus is now a complex number. In the same way here we have exponential e raised to 1 by 2 bx, and the first term is c1 cosine omega x, okay, omega is something from b squared abc, okay, and the second term is c2 sine omega x, okay, it's just, it looks quite similar here, it's a2 sine n angle lambda plus, okay. And those are the stuff in second order differential equation. And what about the non-homogeneous case? Okay, once you have the Rx, okay, the Rx on the right hand side, you need to form up the particular solution, right? In the same way here, if you have Rn, okay, we have to choose, right, the particular solution from the table, right? Let's have a look at let's take a look at the table. Okay, term in Rn is rho raised to n, okay, and here we have k rho n, okay, k rho raised to n. The same way here, if you have k x to n, it's gonna be kn xn kn minus 1 xn minus 1, okay. You have to decrease the order of variable x, or the power of variable x, okay, which correspond to this one, okay. Here you increase, okay, the order until m, okay, capital M, and k exponential gamma x, okay. If you have something like that, you need to form it as capital K and exponential gamma x. If you have cos k cosine or k sine, which is the same thing here,
which quite similar. These two lines you have to form it as k1 rho raised to n cosine kappa n, k2 rho raised to n sine kappa n. Okay, these will be the same. And for us in this one, you have to form about k1 cosine omega k2 sine omega. Whether cosine or sine, it doesn't matter. Okay. And once you have even something more complicated like exponential alpha x cosine omega or k exponential alpha x sine omega, you need to have exponential alpha x in front of the parenthesis, and you have k1 cosine k and k2 sine. Okay, they are quite similar in order to form up the particular solution. Okay, now, okay, everything clear, right? You can see how they look. Let's get back to particular partial differential equation. We will consider several contents, several problems in this chapter. We will talk about introduction. Okay, why is that important? Why is partial differential equation so important to us in engineering? And I don't know whether it has some relation to logistic engineering or not. Our first order partial differential equation. Okay, of course it can be classified into first order partial differential equation, and we have the second order partial differential equation. แค่บทนี้บทเดียวผมก็ว่ามันก็ เปรียบเสมือน3บทแล้วนะเพราะมันมีทั้ง first order second order นะครับโอเคไหมเวลาโซฟนี่แกนี่โอ้โหปวดหัวเลยนะโอเค the next one, extension from the first order. This is the simplest case. Okay, if you have basic background from the ordinary differential equation, we will borrow the knowledge that I have introduced you to this one. Okay, we borrow the idea from this one, from EE211 to solve this one. Okay, it's only extension from the first order differential equation from chapter 10 in EE211. And another technique is that we will explore or we will form up the characteristic relation. Please note that it's not characteristic equation, it's relation. Okay, relation means something like equation, but it includes two equations. Okay, I would say that characteristic relation. Okay, two equations, not only a single equation in E11 or in first order differential equation or second order differential equation or even Cauchy-Riemann equation. Okay, this is called characteristic relation that includes two, okay, 2 สมการ two equations. Okay, let's move to the next topic, which is second order partial differential equations. Okay, it's even more problematic. Okay, it's even more difficult than this one. We consider the two distinct roots. Okay, when the roots are different. Okay, and we consider the case when the roots are real value and duplicate root. Okay, the roots are the same. Okay, in real value. When the roots are different, okay, it can be classified into two cases, right? The roots can be real, whether the roots are real or the roots are complex value. Okay, this one. And this one, the roots are real value, but they are the same. Okay, the roots are the same. Second order นะครับก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับก็คือรากแตกต่างและเป็นเรียวนะครับกับรากแตกต่างแล้วเป็นคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับก็คือกรณีที่รากเป็นเรียวแล้วก็ซ้ำกันนะคือไม่ว่าคุณจะเรียน111หรือว่า
บทที่1บทที่2บทที่2เนาะก็จะเจอแค่นี้นะครับ3กรณีนะครับรากเป็นจำนวนจริงต่างกันรากเป็นจำนวนชั้นซ้อนต่างกันแล้วก็อันที่3รากเป็นจำนวนจริงซ้ำกันนะครับโอเค and the third topic which is very amazing difficult okay amazingly difficult it's a combination of the first order and second order. Once you get used to first order partial differential equation and second order partial differential equation, we're going to combine both of these first and second order into this one. It's the first order and second order partial differential equation, and we need to finish this chapter at boundary conditions because you can go further to third order, fourth order, but we don't have plenty of time. Okay, we have a limited amount of time, so we need to finish. Or we have to deal with only second order. Okay, the first two second orders. Okay, let's talk about introduction. Let's say we have the function u that depends on several variables. Okay, we have variable x1, we have variable x2, x3, x4, x5, blah blah blah. Okay, and etc. A function that depends on two or more variables, it's called function u. What is partial differential equation? As you know from chapter 10 said, if the variable in the differentiation is if the variable in the differentiation is different from each other, independent of each other, and if we have two ordinary differential equation means we would make differentiation with respect to only a single variable. That's why we use d. Okay, but the equation that has two or more variables for differentiation like this is going to be called partial differential equation. Okay, and here we come to partial differential equation. PDE, okay, is the abbreviation of partial differential equation. PDE is an equation that entails one or more partial derivatives of the unknown function u. Okay, if you differentiate u with respect to x1, and you have also differentiation of u with respect to x2, it's going to be ready for you to call that equation as partial differential equation. Okay, now, okay, you know the definition, right? You know how we would define the characteristic, the partial differential equation. Now, in order to better understand, we will have we will take into account, or we will consider a number of partial differential equation that exist, okay, in science or in physics. Okay, the first one is one-dimensional heat equation. Okay, this one is the mixed. Okay, this one is the combination of the first order and second order differential equation. So we will consider it later at the end of this chapter. It's the most difficult one. Okay, and the second type, the second example is one-dimensional wave equation. Okay, we will talk about the word, the meaning of dimension later. It means you have the single variable for differentiation. And once something is considered on plane, okay, we have two variables x and y, right? On the plane, we have the variable x that goes along x-axis. In the xy plane, we have another variable, which is the variable y that goes along the y-axis. And that's why we have two-dimensional
system. Okay, you have already seen the Cartesian coordinate in the first chapter in E111, right? Yeah, that's the reason why we talk about two-dimensional Laplace equation. And the second one is two-dimensional Poisson equation. And furthermore, we go to two-dimensional wave equation. Okay, two-dimensional wave equation is the extension from the one-dimensional wave equation. If we consider the wave on the plane xy, for example, we have two variables, and that's why we call two-dimensional wave equation. But in reality, everything is 3D, right? We have axis x, axis y, and z axis, right? Yes, and we need to deal with the three-dimensional Laplace equation. And for you who work in physics, okay, if you want to find the location of some particles, okay, some tiny particle, I would say, you have to deal with the three-dimensional Schrödinger equation. Okay, you can see that most of the equation name are taken from the physicist or the mathematician names like Laplace, Poisson, Schrödinger. Okay, let's talk about the first equation, one-dimensional heat equation. This one is considered by this person, and if you have already watched the clip or the video about Fourier series, Fourier integral, and Fourier transform, you may have already seen his profile. Okay, this person is Jean-Baptiste Joseph Fourier.โอเคถ้าเป็นอาจารย์ผมก็จะออกเสียงว่าฟูริเย่นะครับเห็นไหมเขาจบมาจากฝรั่งเศสนะผมก็ไม่รู้ว่าออกเสียงว่าไงนะฟูริเย่อ่ะมาดูกันสักหน่อยนะครับว่าออกเสียงไงนะครับนะครับผมไม่ได้จบฝรั่งเศสผมก็ไม่รู้ว่าจะออกเสียงไงนะต้องขออภัยในความรู้ที่มีแบบจำกัดครับโอเคthis one นะครับฟูริเย่จริงๆด้วยนะครับโอเคไหมไม่ได้ออกเสียงว่าฟูเรียนะครับฟูริเย่นะครับนี้เป็นการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับของนามสกุลของตาคนนี้นะครับฟูริเย่นะครับฟูริเย่นะครับจริงๆเหมือนอย่างอาจารย์ผมเลยนะเห็นไหมตอนผมอยู่ปริญญาตรีนะอาจารย์ผมเขาจบจากฝรั่งเศสนะเขาก็จะออกเสียงเสมอฟูริเย่นะครับแต่คนไทยเราก็จะบอกว่าฟูเรียก็คือฟูริเย่นะครับโอเคชองบัพติสเตโคเซฟฟูริเย่อ่ะออกเสียงเต็มๆก็ได้ว่าออกเสียงว่าไงครับเดี๋ยวจะหาว่าผมสอนไม่ได้คุณภาพนะครับโอเคว่าโคเซฟนี่นะครับชื่อเขานะครับเสียงไปไหมครับเหมือนช้อนเราอะผมออกเสียงโคเซฟนะครับเหมือนกับภาษาสเปนนะภาษาสเปนเขาจะออกเสียงว่าตรงนี้นะครับ
นะครับนี่เป็นวิธีออกเสียงนะครับ Jean Baptiste Joseph Fourier นะครับโอเคมากผมก็ไม่ได้เรียนจบฝรั่งเศสนะก็จะไม่แม่นนะครับในการออกเสียงครับโอเค Who is this person Jean Baptiste Joseph Fourier นะครับเป็นนักคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสครับOkay, his life was from 1768 until 1830, and Joseph Fourier is well known for initiating the investigation of Fourier series. Okay, I think that I guess that you have already watched the video.which was developed into Fourier analysis and harmonic analysis โอเคคุณดูวิดีโอเกี่ยวกับฟูเรียของผมครบแล้วหรือยังครับพร้อมสอบไหมเอ่ยดูจบยังครับ3 บทนะครับหลายวิดีโออ่ะเพราะว่าผมแสดงวิธีทำให้ดูแบบละเอียดครับดูครบกันแล้วหรือยังครับ Fourier series Fourier integral Fourier transform นะครับ3 บทดูครบหรือยังครับที่ผมส่ง lecture note ให้ครับไม่มีใครตอบนะก็นั่นนะครับลิมิตถึง15 สิงหา10 สิงหาต้องสอบนะครับโอเคไหมคุณก็ไปเปิดดูนะครับโอเคนะครับเขาไม่ได้คิดแค่เรื่อง Fourier analysis ซึ่งประกอบด้วย Fourier series นะครับซึ่งใน3 บทนั้น Fourier integral แล้วก็ Fourier transform นะครับเขายังคิดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับฟิสิกส์ด้วยเขาเรียกว่า heat transfer นะครับโอเคไหมฮะจริงๆอยู่ชั้นปริญญาตรีถ้าใครอยู่ภาคเครื่องกลหรือว่าเคมีนะครับหรือว่าอุตสาหการนะครับผมไม่รู้ว่าโลจิสติกต้องพบหรือเปล่านะครับแต่โลจิสติกมันก็คล้ายๆกับ IE เนาะอุตสาหการคุณน่าจะพบแน่นอนเรื่องนี้ heat transfer ครับโอเคไหมก็คือการนำพาความร้อนครับจะมีวิชาหนึ่งนะครับที่เป็น heat transfer เลยนะครับโอเคไหมสมัยผมเรียนชั้นปริญญาตรีเพื่อนผมพวกภาคเครื่องกลนะเขาจะเรียนวิชาในเลย heat transfer ครับแต่ผมไม่ได้เรียนครับเพราะผมไฟฟ้านะครับโอเคแล้วคุณก็จะพบกับสมการ heat equation เนี่ยในบทนี้ด้วยนะครับในตรงนี้แหละคุณจะพบต่อไปนี้แหละนะครับ and นะครับดังนั้นสิ่งที่คุณเรียนpartial differential equation ก็สำคัญนะเพราะว่ามีพบในชีวิตจริงนะครับเป็นของงานของวิศวะนะครับก็คือโอเคแหละใครก็รู้แหละถ้าเอาเหล็กไปจุ่มความร้อนแล้วมือคุณจับเหล็กความร้อนมันก็จะแพร่ผ่านเหล็กมาสู่มือคุณแล้วมือคุณก็ร้อนครับแต่ว่าถ้าในรายละเอียดไปกว่านั้นนะครับเขาจะวิเคราะห์เลยว่าความร้อนมาได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับความร้อนแพร่กระจายมาด้วยสปีดเท่าไหร่กี่วินาทีนะครับโอเคไหมเราไปพบกันตรงที่ heat transfer ครับJoseph Fourier doesn't not only consider not only Fourier analysis like Fourier series, Fourier integral, Fourier transform, but also heat transfer and vibrations. Okay, and harmonic analysis has something to do with ถ้าใครเรียนดนตรีนะโน้ตพวกนั้นมันก็คือคลื่นสายนี่แหละสายก็คืออยู่ในฟูเรียร์นี่แหละนะครับโน้ตที่มันต่างกัน8ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร8ออกเทตหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ1ออกเทตเท่ากับ8ระดับเลยอะไรสักอย่างนะครับความถี่มันจะเป็นชั้นๆนะครับโอเคป่ะเหมือนกับสายกีตาร์นะครับที่ขึง2 อันนะครับเนี่ยเลยคือสมการเวฟอีควอชันได้ครับโอเคyes you got to know what this person has done right โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณดูบท3 4 5นะของพวกฟูเรียนะครับคุณก็จะเจอแต่คำเนี้ยฟูเรียนะครับโอเคไหมฟูเรียคนเนี้ยผลงานของเขานะครับและยังมากไปกว่านั้นมันยังคิด heat transfer vibration อะไรด้วยก็เก่ง
นะครับโอเคไหมแค่เรียนศึกษาเรื่องราวของเขามันก็ปวดหัวตึบแล้วนะครับนี่คิดเองคนแรกด้วยนะครับโอเคไหมคนแรกๆนะครับโอเคlet's talk about what he did in the past. Okay, heat transfer. There's a relation which is called one-dimensional heat equation. Okay, which serves as the basis for heat transfer. It is given by the partial. Do you know this one, right? อันนี้รู้จักนะวอแหวนอ่างคล้ายๆวอแหวนเป็นลูกพี่ลูกน้องระหว่างเป็นลูกครึ่งนะครับระหว่างวอแหวนและอ่างนะครับ It's called partial derivative, right? The first one is the partial derivative with respect to t. Okay, u is a function of x and t. X is the distance from the source of the heat. Okay, t is the time. Okay, the variable for time, and we make the differentiation with respect to t. Okay, what is the order of this derivative? อันนี้ดิฟอันดับที่เท่าไหร่ครับอันนี้ดิฟอันดับอะไรตอบได้ไหมครับอันนี้ดิฟออเดอร์อะไรครับดิฟออเดอร์ที่เท่าไหร่อันนี้อันดับที่เท่าไหร่ครับดิฟอันดับที่เท่าไหร่แยกแยะได้ไหมครับโอ้โหผ่าน E111 มาใครเป็นคนสอนเนี่ยอันนี้อันดับของการดิฟคืออะไรครับ1 2 3 4 5 6 7ครับอันนี้อนุพันธ์อันดับที่เท่าไหร่ครับอันนี้พื้นฐานนะคุณต้องมีนะโอเคไหมเขาถึงบอกว่าเรียน E211 คุณต้องผ่าน E111 มาก่อนตอบให้ได้ครับว่าอันเนี้ยอนุพันธ์อันดับที่เท่าไหร่ครับโอเคไหมคุณต้องรู้ด้วยนะคุณผ่าน EE111 มานะครับโอเคไหมคุณผ่าน E111 มาคุณต้องเป็นนะครับอย่างน้อยคุณต้องวิเคราะห์ได้นะว่าอนุพันธ์มันอันดับที่เท่าไหร่นะครับคุณก็ดูตัว partial derivative มันยกกำลังอะไรก็จบโอเคไหมหรือว่าถ้าเขาไม่เขียนยกกำลังมันมีกี่ตัวก็ต้องนับให้เป็นครับโอเค and later we have the equality sign. The equality sign is like this. Okay, and then we have the constant. Constant is c square. Okay, it's not the speed of the light. Okay, usually we say speed of the light as 3 times 10 versus to 8. Okay, approximately 3 times 10 to 8, but it's not 3 times 10 versus to 8. It's c square. It's called thermal diffusivity. Okay, and the next one is is the partial derivative with respect to x. Okay, this one is partial derivative with respect to t. And here, what is the order of this one of this partial derivative? อันนี้อนุพันธ์อันดับอะไรครับอันนี้อนุพันธ์อันดับอะไรเรียน EE111 มาแล้วอาจารย์เขาสอนว่าไงครับอนุพันธ์อันดับที่2นะดูเป็นนะโอเคไหมพื้นฐานนะโอเคไหมเหมือนเรียนกราบโครงกรนะครับกร4กร5วันอะไรพวกนี้คุณต้องรู้กอไก่ขอไข่ก่อนเช่นเดียวกันนะอันนี้คุณต้องมีพื้นฐานนะว่ามันอนุพันธ์อะไรอันดับที่เท่าไหร่นะครับโอเคป่ะโอเค this is the heat equation. C square is the thermal diffusivity, T is time, and X is the location along the x-axis นะครับต่อไป X ก็คือระยะทางจากจุดที่แหล่งกำเนิดความร้อนนะครับโอเคไหมไปทางแกน x นะครับถ้าคุณจะสังเกตความร้อนนะครับณที่จุด x ที่เวลา t มันจะเป็นไปตามสมการนี้นะครับก็คือdifferential อนุพันธ์เทียบ t แล้วก็อนุพันธ์เทียบ x นะครับทางซ้ายอันดับ1ครับทางขวาอันดับ2แล้วก็มีค่าของ t. Okay, the solution to this one is provided at the end of this chapter. Okay, เป็นปัญหาสุดท้ายในบทนี้เพราะยากที่สุดครับ
ไม่ต้องไปยากที่สุดนะคือซับซ้อนแล้วกันครับโอเคไหมเพราะว่ามันthe reason why we say the reason why we realize that this solution is quite difficult because you can see here this is the first order derivative and here we have the second order derivative. Okay, the combination of the first order and the second order bring us something difficult. Okay, leads to difficult problem to us. Okay, but anyway, it's not beyond the ability by human. Okay, ผมไม่ได้คิดเองนะในการหาผลคำตอบนะครับคุณต้องไปขอบคุณคนข้างบนเมื่อกี้เนี่ยครับคนนี้นะครับจองแบปติสโจเซฟรีนะครับเขาเป็นคนหาผลคำตอบอันนี้ได้เนาะก็ไม่รู้ว่ากินข้าวกับอะไรนะเก่งจังโอเคthe next one is this person you may have not heard his name before โอเคอันนี้คนนี้คุณไม่น่าจะเคยได้ยินชื่อมาก่อนครับต้องเรียนคุณนำตรงว่าสมัยผมเรียนชั้นปริญญาตรีผมไม่น่าเรียนถึง partial differential equation ครับโอเคไหมแล้วก็ผมไม่ได้เรียนพวกเครื่องกลแล้วก็เคมีอะไรเงี้ยผมไม่เคยผ่านวิชา heat transfer ครับดังนั้น partial differential equation ผมแทบไม่ค่อยได้จับนะครับเนี่ยพอเขาให้มาสอน EE211ผมต้องมานั่งฟื้นฟูไม่เรียกว่าฟื้นฟูอะทำความรู้จักมันนะครับโอเคมา partial differential equation โอเคและก็นักคณิตศาสตร์คนนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนะครับโอเค this person ยิ้มนิดๆนะครับเก่งนะครับโอเคมากชื่อว่าจองแบปติสเลรองเดลัมเบิร์ตโอเคเดนี่ก็คือ off นะครับ off Lambert Lambert นะครับผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคช่องโอเคนะครับเลยลองด้วยนะครับโอเคมาเรามาฟังเสียงจากคนเจ้าของประเทศนะผมไม่ได้เรียนฝรั่งเศสนะครับไม่เรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับออกเสียงไม่เป็นครับโอเคไหมครับช่องเลอลองเดอลองแบร์โอเคไหมผมอ่านมั่วเลยนะครับโอเคไหมครับช่องเลอลองเดอลองแบร์ฟังเขานะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าออกเสียงเงี้ยนะครับใครอยากเก่งกว่านี้ให้ไปเรียนประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วคุณจะไม่ต้องถามผมเลยคุณไม่ต้องดู YouTube ด้วยคุณจะอ่านเป็นอัตโนมัติเลยนะครับถ้าไปเรียนฝรั่งเศสเพื่อร้องด้วยนะครับใช่ไหมเน้นที่ตรงคอด้วยโอเคนะครับนี่นะผมอาจจะออกเสียงไม่เป็นนะครับเห็นแล้วนะครับช่องเลอรองเดอลองแบร์ครับโอเคช่องแบปติสเลอรองเดอลองแบร์ครับโอเคไหมช่องแบปติสนี่ก็แล้วแต่ไปเนาะว่าประเทศไหนใช้กฎการตั้งชื่ออย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่นผมอยู่ประเทศสเปนครับเขาจะมี3ชื่อนะโอเคไหมชื่อแรกก็คือชื่อคุณชื่อหน้าคุณเช่นสมศรีสมพรมานะมานีอะไรพวกนี้ครับโอเคไหมส่วนอันที่2นะครับชื่อที่2เป็นชื่อนามสกุลของคุณพ่อนะครับของพ่อฝ่ายบิดานะครับผู้ชายนะคงไม่มีใครเกิดจากผู้หญิงอย่างเดียวครับคนสเปนนะครับอันที่2ชื่อที่2จะเป็นนามสกุลของพ่อแล้วก็ชื่อที่3จะเป็นนามสกุลของแม่ใช่ไหมเราไม่นับพวกสเปนที่อยู่เม็กซิโกนะเขาจะมีแค่ชื่อหน้าและชื่อหลังเหมือนเราเงี้ย
มีชื่อและนามสกุลครับถ้าประเทศไทยนะครับคุณลองนึกดูแล้วกันนะครับในครอบครัวคุณนะคุณพ่อคุณนามสกุลอะไรคุณแม่คุณนามสกุลอะไรเขาแต่งงานเขาไม่เปลี่ยนนามสกุลนะเขาก็ยังคงนามสกุลไว้นะครับประเทศสเปนนะประเทศอื่นในอเมริกาใต้ที่ไม่ใช้ภาษาสเปนผมไม่รู้กฎนะผมไม่เคยไปนะแต่ว่าที่สเปนนะครับถ้าคุณไปแต่งงานกับผู้หญิงนะครับลูกเขานะครับลูกคุณนะครับจะคุณตั้งชื่ออะไรก็ได้ A B C D อะไรก็ได้ครับแต่นามสกุลของลูกคุณนะครับจะต้องเอามาจากนามสกุลคุณที่เป็นผู้ชายนะครับสำหรับคนเป็นพ่อนะแล้วก็นามสกุลที่2ก็คือฝ่ายผู้หญิงฝ่ายแม่ฝ่ายมารดานะครับอันนี้เป็นกฎของประเทศเขาเลยนะทั้งประเทศนะครับคุณลองไปดูก็ได้โอเคไหมเขาจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับก็นำมาเล่าให้ฟังนะเลอลองแบร์นี่ผมไม่รู้ฝรั่งเศสใช้กฎอะไรนะครับโอเคไหมดัตช์ก็อีกแบบหนึ่งครับเยอรมันก็อีกแบบหนึ่งดัตช์เยอรมันจากคล้ายไทยนะครับแล้วก็ดัตช์หรืออิตาลีเนี่ยก็จะบอกเลยว่ามาจากแห่งหนตำบลใดเช่นณอยุธยาอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าฟันเดอร์ฟาสอย่างเงี้ยก็คือว่ามาจากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเดลพิเอโรนะครับก็คือมาจากตำบลพิเอโรครับอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมหรือณอยุธยาก็คือสืบเชื้อสายจากกลุ่มเราอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคไหมซึ่งเป็นประเทศไทยมีได้ก็คือคุณเป็นเชื้อเจ้านะครับโอเคไหมลูกศิษย์ผมเรียนฟิสิกส์ก็มีนะคนนามสกุลณอยุธยาแต่เขาไม่ได้ลงไปในชื่อเวลากรอกคะแนนนะครับโอเคไหมซึ่งถ้ามีก็จะวุ่นวายผมมากโอเคโอเค was a French mathematician and mechanician โอเคเขาเป็นเครื่องกลด้วยนะโอเคไหม physicist and philosopher and music theorist นะครับเป็นหลายอย่างมากนะครับคนนี้เป็นนักคณิตศาสตร์เป็นนัก mechanician ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนักจักรกลนักเครื่องกลก็คือช่างซ่อมได้เกี่ยวกับเครื่องจักรกับเครื่องกลนะครับแล้วก็physicist นะครับแน่นอนเป็นนักฟิสิกส์แล้วก็เป็นนักปรัชญาด้วยนะครับโอเคป่ะเกี่ยวกับแนวคิดในการดำรงชีวิตนะครับที่ไม่เกี่ยวกับแมทอะไรเลยก็ได้นะโอเคป่ะและมากไปกว่านั้นเป็นนักทฤษฎีของดนตรีด้วยนะครับ music theorist ถามว่ามันเกี่ยวกันยังไงก็คือนี่แหละ wave equation นะครับมีคนสร้างสมการขึ้นมาแล้วเดลองแบร์เนี่ยครับเดลองแบร์นะไม่ใช่เดลแลมเบิร์ตนะเดลองแบร์เนี่ยเป็นคนที่หาคำตอบได้ครับแล้วการที่คุณขึงเส้นกีตาร์ก็ดีครับเส้นพินเส้นไนลอนอะไรก็ตามคุณขึงไว้2จุดอย่างเงี้ยมันคือเวฟนั่นเองครับโอเคมันมีคลิปใน YouTube อยู่นะที่มันถ่ายสโลว์นะครับเวลาสายกีตาร์มันสั่นมันจะเป็นไปตามนี้เลยนะจะเป็นเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับว่ามันเป็นรูปขึ้นรูปทรายอย่างไรนะโอเค The long bear is นะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ผ่อนคลายนะยังไม่เจอสูตรนะครับเดี๋ยวเจอสูตรแล้วคุณจะปวดหัวนะโอเคไหมอันนี้ให้รู้จักก่อนครับ introduction นะให้รู้จักก่อนว่าใครช่างเป็นคนคิดเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับโอเคไหมเนี่ยยิ้มหวานๆเลยนะครับง่ายสำหรับเขาแต่ยากสำหรับเรานะครับโอเคไหมThe long bear นะครับ is well known for obtaining the solution ครับเป็นคนที่หาคำตอบได้นะครับ for the one dimensional wave equation ครับมีคนฟอร์มสมการขึ้นมาได้นะหาความสำคัญได้แต่ไม่รู้ว่าผลคำตอบเป็นไงนะจนทิ้งมาได้สักพักหนึ่งครับ The long bear เป็นผู้ที่ค้นพบหาคำตอบได้ก็ต้องโลกนี้ก็ต้องขอบคุณเขานะครับบางทีคนไทยอาจจะหาคำตอบได้มั้งแต่ไม่มีการจดบันทึกไม่มีการเขียนทำวิจัยลงในวารสารอะไรไว้ก็ได้มั้งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเมืองไทยไม่ได้จดบันทึกหรือเมืองไทยไม่สนใจครับแบบถ้าลูกแอปเปิลตกมาอย่างนิวตันก็ปอกกินจบนะครับไม่ได้คิดเรื่องแรงโน้มถ่วงหรือว่าพวกเนี่ยเขาชาวต่างชาติฝรั่งพวกนี้ก็คิดวิเคราะห์หารายละเอียดช่างเป็นคนช่างสังเกตนะครับ The long bear is the person who obtained the solution for one dimensional wave equation
Now here you have already seen him right in the past in the last chapter นะครับคนตาเบอร์ตาเสียข้างหนึ่งครับเขาเกิดมาตาไม่เสียนะแต่ว่าด้วยวิวัฒนาการสมัยนั้นนะมันมีโรคระบาดแล้วแบบวิวัฒนาการการแพทย์มันไม่เจริญเท่าปัจจุบันนะก็เขาก็เลยเสียตาไปข้างหนึ่งครับตาเขาจะเนี่ยคุณรู้จักคนนี้เนาะตาเขาเสียไปข้างหนึ่งนะครับคนนี้รู้จักใช่ไหมพบมาแล้วนะครับเลโอนฮาร์ดออยเลอร์นะครับเคยไหมโคชีออยเลอร์ก็คือเขานั่นแหละนะครับโคชีฝรั่งเศสออยเลอร์เป็นคนเรียกว่าสวิสแล้วกันนะสวิสแมทเมติเชียนคนนี้เสียชีวิตอยู่ที่คาลินินกราดนะครับคุณรู้จักคาลินินกราดไหมเป็นพื้นที่ของรัสเซียที่มาแอบแทรกอยู่กับเขานะครับเดิมเป็นพื้นที่เดิมของเยอรมนีนะครับพอสงครามโลกเปลี่ยนไปก็เป็นที่ยึดครองของรัสเซียเขาเรียกว่าคาลินินกราดถ้าเป็นของเยอรมันเขาจะเรียกว่าเคอร์นิกสเบร์กนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดูนะครับว่าคาลินินกราดอยู่ตรงใดนะครับอยู่ตรงนี่นะครับคาลินินกราดเป็นของโปแลนด์นะครับอย่างนี้นะคาลินินกราดอยู่ตรงนี้แทรกอยู่ระหว่างลิทัวเนียนะครับลิทัวเนียลัตเวียพวกนี้นะครับโอเคไหมเลตลันนี่คือทำไมเป็นภาษาเยอรมันอันนี้เอสโตเนียนะอีสลันก็คือเอสโตเนียเลตลันก็คือลัตเวียนะครับอันนี้ลิทัวเนียนะครับอันนี้เป็นโปแลนด์ครับภาษาเยอรมันนะครับนี่โปแลนด์คาลินินกราดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นของรัสเซียนะครับเส้นแบ่งพรมแดนอยู่ตรงนี้นะครับโอเคไหมซึ่งมาแทรกอยู่กับประเทศเขานะครับรัสเซียจริงๆอยู่ตั้งแต่นี้ไปนะครับโอเคไหมเป็นของรัสเซียตรงนี้คาลินินกราดอยู่บริเวณนี้คือมันเป็นผลจากสงครามโลกนะครับพอคืนสงครามโลกแล้วมันไม่คืนแผ่นดินกันก็เสร็จรัสเซียไปนะครับโอเคไหมตั้งฐานทัพเตรียมสู้รบถล่มพวกสวีเดนสต็อกโฮล์มนอร์เวย์ฟินแลนด์ตรงนี้อะไรครับเตรียมหันลูกระเบิดอะไรทะเลาะกันไปโอเคไหมไม่เกี่ยวเราวิทยาศาสตร์ครับโอเคคณิตศาสตร์โอเคนะครับออยเลอร์เสียชีวิตตรงนั้นนะครับคาลินินกราดนะครับหรือว่าเคอร์นิกสเบร์กสมัยนู้นนะครับก่อนสงครามโลกนะครับก็เขาก็เป็นคนฉลาดนะตอนนั้นเคอร์นิกสเบร์กมีพระมหากษัตริย์แล้วให้เลโอนฮาร์ดออยเลอร์ออกแบบสร้างสะพานนะครับว่าที่จะทำให้ผู้คนนั้นอยู่สะดวกสบายมากที่สุดโอเคไหมก็คือวิศวกรนั่นแหละพูดถึงนะครับก็คือทำหน้าที่ของวิศวกรก็คือทำให้ชีวิตมนุษย์นั้นอยู่สะดวกสบายนะครับโอเคไหมเลโอนฮาร์ดออยเลอร์ถูกพระราชาสมัยนั้นให้คิดสร้างสะพานและสะพานทุกวันนี้ก็เป็นผลการคิดของถ้าใครไปเที่ยวนะครับโอเคไหมถ้าคุณโตมามีตังไปเที่ยวเคอร์นิกสเบร์กนะครับภาษาเยอรมันหรือว่าภาษารัสเซียเรียกว่าคาลินินกราดก็ลองไปดูได้นั่นคือผลการคิดของตาคนนี้นะครับเลโอนฮาร์ดออยเลอร์นะครับโอเคไหมออยเลอร์คุณรู้จักใช่ไหม E ยกกำลัง jx เท่ากับโคไซ x บวก j ไซน์นี่ครับคนนี้ตาคนนี้เลยนะครับที่เสียตาไปข้างหนึ่งครับเขาไปอยู่สวิตมาก่อนนะอยู่สวิตนานก็ได้สัญชาติสวิตโอเค he was a Swiss mathematician physicist astronomer geographer เนี่ยนะครับนักภูมิศาสตร์ก็ตรงนี้แหละเพราะว่าพระมหากษัตริย์นะครับให้เขาสร้างสะพานนะครับไม่ใช่เอามือไปสร้างสะพานนะให้ออกแบบว่าจะสร้างส่วนไหนดีที่จะทำให้ผู้คนในเมืองคาลินินกราดอยู่สบายนะครับก็เลยได้ชื่อว่าเป็น geographer ครับนักภูมิศาสตร์ด้วยก็ตรงนี้แหละนะครับก็ถูกมอบหมายนะครับโอเค and logician นะครับก็คือนักตรรกศาสตร์ด้วยนะครับ and engineer นะครับเป็นวิศวกรแน่นอนครับโอเคมาเพราะชื่อก็รู้อยู่แล้วนะครับหน้าที่วิศวกรก็คือสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้ชีวิตมนุษย์นั้นอยู่สบายนะครับถามว่าไม่มีวิศวกรได้ไหมก็ไม่มีก็ได้นะแต่ว่ามนุษย์จะไม่อยู่สะดวกสบายกันอย่างนี้มนุษย์อาจจะต้องเดินเท้าเอานะครับใช่ไหมขี่ม้าเอาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่สบายอย่างนี้โอเค
เวลาคุยกันก็ต้องเขียนจดหมายเอาไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับโอเคไหมนั่นคือหน้าที่วิศวกรโอเค he is also physicist นะเป็นนักวิทยาศาสตร์หลายๆด้านนะครับเป็นนักดาราศาสตร์โดย astronomer นักภูมิศาสตร์แล้วก็แน่นอนที่สุดเป็นนักคณิตศาสตร์สำหรับเราครับLeonhard Euler founded the study of graph theory โอเคใครเรียนภาควิชาแมทเลยนะครับก็จะมีทฤษฎีกราฟอันนี้เกินความรู้ผมแล้วนะผมก็บอกชื่อคุณไปเฉยๆเนี่ยแต่ถ้าจะให้มาสอนจริงผมก็ต้องเสียเวลานั่งขุดเรื่องราวมาเล่าให้คุณฟังครับ graph theory topology นะครับแต่ถ้าใครเรียนสูงขึ้นไปนะวิศวกรก็ต้องไปยุ่งกับแมทพวกนี้ก็เป็นเหมือนกันนะเราก็ไปเป็นต้องเป็นเหมือนกันกับนักคณิตศาสตร์เหมือนกันนะครับโอเคไหมเรียนวิศวะได้มันก็ต้องเรียนคณิตศาสตร์ได้นะครับโอเคไหม and he discovered several branches of mathematics for example analytic number theory complex analysis นะครับไปเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนเดี๋ยวเราพบกับออยเลอร์อีกนะครับโอเคไหมยังพบกับออยเลอร์ไม่หนีไม่ห่างกันนะครับคุณพบกับสมการโคชีออยเลอร์มาก่อนหน้านี้นะปวดหัวนะเดี๋ยวพบกับออยเลอร์เวอร์ชันนี้ซึ่งเป็นwave equation โอเคcomplex analysis is the heritage from him by him โอเค and infinitesimal calculus โอเคก็คือ calculus ที่ค่ามันเล็กๆนะครับที่ take limit delta อะไรต่างๆไปเป็นใกล้ๆศูนย์นะครับนี่แหละคิดโดยคนนี้นะครับLeonhard Euler นะครับไม่รู้กินข้าวกับอะไรคิดหลายอย่างมากนะครับโอเคLeonhard Euler is considered to be one who obtained the solutions to the three-dimensional wave equation okay the Lambert discovered the solution to the one-dimensional นะครับก็คือ x อย่างเดียวเนี่ยสมการที่ไปตาม x อย่างเดียวของสมการคลื่นนะ the Lambert เอาไปกินละนะครับหาคำตอบได้เก่งกว่าคือคนนี้ครับ Leonhard Eulerหาผลคำตอบของสมการคลื่นที่เป็นแบบ3มิติ x y z นะครับโอเคไหมเพราะโลกความเป็นจริงมันมี3แกนเนาะ x y z นั่นแหละออยเลอร์หาผลคำตอบได้นะโอเคไหมตาข้างเดียวด้วยนะโอเคไหมlet's talk about the one-dimensional wave equation the wave equation can be described as the partial derivative โอเคอันนี้ออเดอร์อะไรออเดอร์อะไรpartial ยกกำลังสอง order 2ใช่ไหมเป็น second order derivative ใช่ไหมครับดูเป็นเนาะผ่าน EE111 มาแล้วนะครับใครให้เกรดมาก็ไม่รู้นะครับใช่ไหมsecond order partial derivative of the function that depends on x only okay we say one dimensional because we consider the location only along the x-axis okay that's why we have only variable x here and of course the wave equation depends on time okay the wave changes with time so that's why we have the variable t okay and the next one is the c square c square is the constant related to elasticity of the material of the string นะครับเป็นคลื่นเชิงกลนะครับโอเคไหมเป็นคลื่นเชิงกลนะนี่ก็คือการสั่นไหวขึ้นลงของสายนะครับพวกนี้จับกับอะไรบ้างจับกับเปียโนนะครับเปียโนที่มีสายเนาะแล้วก็เชลโลนะครับเชลโลก็มีสายนะครับกีตาร์แน่นอนครับสมัยนี้โมเดิร์นที่ยังหลงเหลือก็กีตาร์นะครับก็มีไวโอลินด้วยนะครับไวโอลินก็เป็นเครื่องดนตรีที่มีสายนะครับโอเคไหมถึงบอกว่าถ้าใครเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสมการคลื่นในอันดับ1เนี่ยนะครับในแบบมี x อย่างเดียวคุณก็จะเป็นนักดนตรีได้ด้วยเพราะคุณรู้ทฤษฎีดนตรีนะว่าความถี่ลึกกว่าพวกนักทฤษฎีดนตรีด้วยนะคุณรู้เป็นความถี่เลยว่ากี่เฮิร์ตนะครับที่มันเข้าหูมนุษย์นะครับโอเค and next one is partial square okay this one is done with respect to variable t with respect to time but this one is done with respect to x okay along the x-axis and yeah the same function u of x and t okay c is the constant related to the elasticity of the material of the string
Okay, we will not talk about the solution right now because we don't have any background at all. โอเคเราจะไม่หาคำตอบทันทีนะเพราะเรายังไม่มีพื้นฐานนะครับ but you can see the solution in equation 96 later นะครับเราจะหาคำตอบในถัดไปนะครับในส่วนถัดไปเมื่อเราเรียนทฤษฎีก่อนว่าถ้ามันออเดอร์2แบบนี้ซีกซ้ายเป็นแบบนี้ซีกขวาเป็นอย่างนี้เราจะแก้ยังไงเรียนหลักการก่อนแล้วจะมาแก้จริงๆให้ดูนะครับในสมการ96โอเค you can see that this one is the combination of the first order and the second order partial derivatives, right? But this one, the wave equation is, I would say, one dimensional, is the has only the second order differentiation, second order derivative, second order differentiation also, right? นะครับมันก็จะง่ายนะเพราะมันอันดับ2เหมือนกันนะครับนี่แก้ง่ายแต่อันนี้ไม่ง่ายครับอันนี้ไม่ง่ายเพราะอันดับ1อยู่ร่วมกับอันดับ2นะเพราะอันดับต่างกันก็สร้างความวุ่นขึ้นมาโอเคI need to show you in Adobe Chrome right ผมไม่รู้จะโชว์คุณยังไงเพราะมันจะต้องสั่นไหวนะไม่รู้ต้องเสียตังค์หรือเปล่าครับได้นะโอเคมันต้องเปิดโดย Acrobat Reader นะครับคุณถึงจะเห็นนะอันนี้ขอโทษทีนะผมไม่ได้เตรียมการมาล่วงหน้าใดๆนะครับโอ้ต้องลงทะเบียนด้วย Where is the 046553 okay oh my god alright จบยังเนี่ยโอเคจบแล้วโอเคเปิดไฟล์ครับเปิดยังไงเอ่ยแล้วไทยเอาดิสอะไรผมก็ไม่เคยใช้นะครับมาก่อนเปิดไฟล์ไงหน่อยหาไฟล์here right okay lecture EE211 fifth partial this one ไม่รู้จะเปิดไม่ได้นะครับจะวิ่งให้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามันต้องวิ่งไม่วิ่ง
โอ้ my god แล้วมันจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะมันเป็นแอนิเมชันครับผมทำไงดีlet me get into Zoom โอเคขออนุญาตเข้าไปที่ Zoom ครับเข้าไปที่ Zoom เครื่องนี้ไม่ต้องแชร์โอเคใช้เครื่องนี้เข้าแล้วนะมันจะมาเสียเวลาอย่างเงี้ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง IT เรื่องเกี่ยวกับ Hitting Time ใบเธอโอ้เลยโอเคไม่ได้ครับคือถ้าดูรูปอย่างเดียวนี่มันจะเข้าใจได้ยากครับผมก็เลยต้องเอาแอนิเมชันมาให้คุณดูนะครับสตันเดนนะครับมีเสียงมาด้วยเสียงใครดีเอาเสียงนี่ไม่ต้องโอเคI'm gonna share it share the this one ที่หน้านี้ดูโอเคfirst the differential equation okay right this one ทำไมไม่ขยายโอเค this one นะครับเดี๋ยวแชร์หน้าจอจากเครื่องนี้นะเพราะว่าคอมพิวเตอร์ครับมันจะทำแอนิเมชันได้ครับเครื่องนี้ไม่โอเค no share and now we share from this one alright ไปไหมครับโอเค SW แชร์หน้าจอครับโอเคyou will see you will see the animation of the verb equation this one okay this one นี่นะครับมันจะเคลื่อนที่อย่างนี้นะครับเอาปรากฏว่าในนี้สะดุดอีกแต่อันนี้นิ่งไงนะจะเรียบเนียนๆนะครับ okay this is the wave equation okay okay the distance along the x-axis โอเคนะครับก็คลื่นวิ่งไปตามแกน x เห็นไหมครับเนี่ยวิ่งมาด้วยเวกเตอร์ c นะครับส่วนตำแหน่งต่างๆนะครับมันจะหาค่าได้เนี่ยค่า u เนี่ยอันนี้คือค่า u เนี่ยค่า u ก็คือค่ามันขึ้นไปตามแกน y เท่าไหร่บวกแล้วก็มาติดลบสมมติดูจุดนี้นะสังเกตขึ้นแล้วก็ลงนะครับโอเคไหมเนี่ยขึ้นมันกระตุกเนาะแต่ว่าในคอมพิวเตอร์ผมเรียนกิ๊บใช่ไหมครับโอเค like this that's the animation okay and lambda is the wavelength okay lambda คือความยาวคลื่นครับจากจุดที่มีเฟสเดียวกันถึงจุดที่มีเฟสเดียวกันนี่ภาพมันกระตุกโอเค and this is one dimensional wave with two free ends นะครับก็คือปลาย2อันเนี้ยปล่อยอิสระคุณจะเห็นว่าปลาย2ข้างกระพือขึ้นกระพือลงเกิดขึ้นได้ที่ไหนขึ้นน้ำบนทะเลนะครับถ้าทางทฤษฎีจะอย่างนี้ขึ้นลงอิสระ and another type of the wave is called one dimensional wave with two fixed ends อันนี้พบได้ในเครื่องดนตรีต่างๆหรือคุณขึงเชือกนะครับขึงเชือก
อันนี้ก็คือเชือกเหมือนกันนะแต่ว่าเชือกแล้วมือคุณแกว่งขึ้นแกว่งลงใช่ไหมมันก็จะเป็นคลื่นเหมือนกันแต่ถ้าเชือกคุณขึงตึงแล้วคุณไปดีดมันการสั่นไหวมันจะเป็นรูปคลื่นนี้โอเค let's have a look at the verification for the second type okay this one นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นลงเหมือนกันแต่ว่าปลายเนี่ยฟิกถูกบังคับพอปลายตรงนี้ฟิกจุดตรงนี้นะครับมันจะฟิกของมันโดยอัตโนมัติไม่มีใครไปฟิกมันนะมันจะอยู่นิ่งๆมันนะครับไม่เคลื่อนนะครับแต่ว่าจุดอื่นนั้นขึ้นลงกับเพื่อนหมดเลยนะครับโอเคเห็นนะว่าคลื่นนะครับเวลามันเดินทางขึ้นอันนี้ขึ้นเชือกก็ได้คุณตวัดเชือกขึ้นลงว่าน้ำก็ได้นะครับโอเคผิวน้ำนะครับมันจุดปลายมันก็จะขึ้นลงนะครับโอเคไหมจุดปลายจะขึ้นลงไม่นิ่งแต่นี้เชือกคุณขึงยึดกับจุดตอกตะปูมันจะไม่ขึ้นลงนะครับแต่ว่าจุดอื่นจะขึ้นลงโอเคไหม you can see the difference right let's have a look at the next page okay you can see here here is another type of the wave it's one-dimensional wave with two fixed ends for different frequency okay you fix the string and so on or any material นะครับถ้าคุณกีตาร์คลาสสิกคุณก็จะเป็นสายไนลอนถ้าเป็นกีตาร์ธรรมดามันก็จะเป็นเหล็กเป็นโลหะไปนะครับโอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูว่าเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งครับจะมีความถี่ได้กี่แบบโอเคไหม let's have a look how many fluctuation we could have in each figure like this okay this is the first harmonic or second harmonic okay the third harmonic the fourth the fifth the sixth harmonic okay นะคุณก็จะเห็นว่ามันหยักเยอะกว่านะก็คือความถี่มันจะเยอะกว่าอันนี้มันหยักเดี่ยว2หยัก3หยัก4หยัก5หยัก6หยักเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับโอเคไหมอันนี้ให้ดูตัวอย่างว่าคลื่นเป็นแบบนี้นะครับโอเคไหมแค่ดูรูปคลื่นมันก็งงงวยแล้วนะคนที่คิดสมการเกี่ยวกับเรื่องคลื่นมันเก่งมากกว่านั้นอีกนะครับโอเคไหมฉลาดมากโอเคไหมก็ว่ากันไปตามเขานะครับโอเคlet me get out of the computer because it's beyond หรือคุณชอบดูจากคอมพิวเตอร์แบบนี้หรือว่าชอบดูจาก iPad ชอบดูแบบไหนจากแบบนี้ให้คนนี้แชร์ชอบดูแบบนี้เนาะจากเครื่องนะครับ iPad เนาะหรือว่าจากคอมพิวเตอร์นะครับบอกได้นะผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่ากันครับโอเค in order to not consume the internet bandwidth I'm gonna get out from this account ครับขออนุญาตออกจากตรงนี้นะเดี๋ยวมันกินอินเทอร์เน็ตครับโอเคyeah you get used to several types several kinds okay categories of the wave right free ends fixed end and it could have many frequency too right let's go to next type of the equation this person actually you need to get to know you have to get to know this person before it's called Pierre Simon de Laplace โอเคผมออกเสียงไม่ถูกละคนฝรั่งเศส actually you because I was new in online education right so นะครับจริงๆคุณต้องทานบทนี้ในแต่รุ่นน้องคุณผมสอนครบนะแต่รุ่นคุณเสียใจด้วยนะมันไม่ครบนะครับ actually you have to pass this chapter okay the last chapter in EE111 it's called Laplace transform and its inverse and yeah the story here
is invented by this person Pierre Simon de Laplace นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าออกเสียงยังไงนะโอเคไหม to pronounce นะครับเสียค่าเทอมมาแพงครับโอเคไหมคุณเปียซิมงเดลาปลัสเสียค่าเทอมมาแพงครับผมก็ต้องตั้งใจสอนให้คุณได้รับความรู้ที่ดีบริสุทธิ์ที่สุดครับเปียซิมงเดลาปลัสโอเคนี้นะครับฟังครับนะครับ French mathematician นะครับเพียร์ซิมงลาปลาสนะครับเพียร์ซิมงลาปลาสนะครับผมอาจจะออกเสียงไม่ดีเท่าเขานะโอเคป่ะคุณฟังฝึกฟังเองนะครับโอเคป่ะเพียร์ซิมงลาปลาสนะครับชื่อเต็มก็จะยาวครับนะครับจากบทที่12นะครับของ E111 นะครับคุณจะมาพบกับเขาอีกครั้งที่ตรงนี้นะครับเพียร์ซิมงลาปลาสนะครับคนสมัยก่อนนะครับ in 1748 sorry and 1827คนสมัยก่อนเท่าไหร่นะ200กว่าปีมันยังไม่มีกล้องถ่ายรูปนะครับก็ทำได้ดีที่สุดก็คือนักวาดภาพโอเคไหมคนเป็นนักวาดภาพสมัยก่อนนี่จะได้รับการยกย่องครับเหมือนกับใครเป็นช่างภาพสมัยเนี้ยก็จะนั่นแหละถูกจ้างไปตรงนู้นตรงนี้นะถ่ายงานแต่งงานถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายงานบวชงานศพงานอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคไหมอันนี้ใช้คนวาดรูปเพราะว่าเกิดสมัยนั้นมันไม่มีกล้องถ่ายรูปนะครับเครื่องซีล็อกหน้ามันก็ไม่มีนะครับโอเคไหมก็ต้องวาดรูปเอานะครับจะเป็นรูปวาดนะครับโอเคแต่ถ้านักยุคเดี๋ยวคุณเห็นนะครับนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่างโชรดิงเกอร์นะครับกล้องเกิดขึ้นมาในโลกนะครับกล้องถ่ายรูปก็จะถ่ายรูปเอานะครับคุณจะเห็นหน้าเขาจริงๆครับโอเคPierre Simon Laplace นะครับwas a French scholar and polymath นะครับเป็นนักทฤษฎีนะครับนักคิดค้นนะครับแล้วก็เป็นpolymath ก็คือนักคณิตศาสตร์หลายสาขาครับก็เก่งนะครับโอเคมากเขาถึงมี Laplace transform ให้คุณในบทที่12ตรงนี้นะครับของ E111 นะครับโอเคLaplace work is important to the development of engineering, mathematics, statistics, physics, astronomy, and philosophy too. โอเคก็เขาสร้างพื้นฐานให้กับวิศวกรรมคณิตศาสตร์สถิติฟิสิกส์แล้วก็ดาราศาสตร์นะครับแล้วก็ปรัชญาด้วยนะครับโอเคไหมLaplace form of okay someone has formed up this equation in Laplace is also the person who could find the solution. It's called two-dimensional Laplace equation. What is that then? Here you have some amount, some quantity that depends on the location x and y. And the first term is the derivative with respect to x twice. Okay, second order difference. Second order derivative. And the second term is the derivative of the same function u of x and y, but with respect to y twice. Okay, this is the second order
derivative of u with respect to y. And on the right hand side, it's quite simple. It's equality and zero. Okay, it is called two-dimensional Laplace equation. The solution of this one is not difficult. It's available in equation 102 นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าหลังจากเรียนหลักการแล้วทฤษฎีนะว่าจะไปหาคำตอบได้ที่สมการ102นะครับโอเคไหมเรียนทฤษฎีก่อนว่าใช้วิธีอะไรในการหาผลคำตอบครับเดี๋ยวลงมือทำจริงที่102ได้คำตอบเลยนะครับโอเคlet's move to the next person นะครับเห็นอยู่ที่ YouTube แล้วว่ามีชื่อของคนนี้ด้วยผมไม่กล้าออกเสียงเป็นฝรั่งเศสล้วนๆครับถ้าเป็นเยอรมันเนี่ยผมพอจะบอกคุณได้แต่นี่เป็นฝรั่งเศสครับผมก็ไม่เคยเที่ยวปารีสด้วยสักครั้งนะครับอยู่ใกล้ๆเพื่อนต่างประเทศชาติชวนไปผมก็ไม่ไปนะครับโอเคไหมตอนนั้นไม่มีอารมณ์ไปนะเพราะว่าฝรั่งเศสไม่ได้ว่าอะไรนะผมว่าสู้เยอรมันไม่ได้นะความสะอาดความอะไรนะครับแต่ว่าใช้เงินแพงนะครับโอเคไหมไปนั่งกินกาแฟที่หอไอเฟลนะครับวิวมองหอไอเฟลก็แก้วละ15 ยูโรนะครับก็เกือบพันนะครับเกือบ1,000 บาทก็ใช่ป่ะเกือบ1,000อะ700-800-900นะครับแพงครับผมไม่ไปนะครับโอเคไหมก็เลยไม่ได้ไปฝรั่งเศสนะครับก็โอเคเซมงเดนิสโปซงนะครับ was a French mathematician and physicist นะครับคุณโตมาคุณไปนะหาเรื่องไปเรียนพิเศษเรียนภาษาหรือว่าเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเองนะครับโอเคไหมเดี๋ยวคุณเก่งกับผมแน่นอนนะครับโอเคไหมคุณถ้าคุณไปอยู่ฝรั่งเศสคุณต้องพูดเป็นแน่นอนนะเพราะว่าคุณต้องเข้าห้องน้ำคุณต้องซื้อของกินนะครับคุณใช้ชีวิตที่นู่นมันจะบังคับให้คุณใช้ภาษาฝรั่งเศสเองนะครับโอเคไหมแล้วคุณจะเก่งกับผมอาจารย์ในเรื่องพานิสิตนักศึกษาออกเสียงผิดก็ผมไม่ได้เรียนที่ฝรั่งเศสครับภาษาฝรั่งเศสผมก็ไม่เคยเรียนครับOkay, we will see how to pronounce his name properly. Where is that? Posong. Si me on Dennis is boyทรงนะมันจะออกเสียงคนละเรื่องกับภาษาอังกฤษเลยครับคือซิโมงเดนิสปัวซงฟังดีนะครับผมรู้แต่ว่าปัวซงอาจารย์ผมนะครับเขาจะออกเสียงว่าปัวซงตลอดเลยผมคนไทยเราก็จะเรียกว่าปัวซองเดินนะครับโอเคนะครับ ผิดเลยนะครับผมไม่ใช่ผมนึกว่าออกเสียงเหมือนเยอรมันนะครับซิมงไม่ใช่นะซิเมองนะครับซิเมองตรงนี้มันจะสเตรทนะครับซิเมองเดอร์นีนะครับเดอร์นีพูซงครับโอเคไหมเดอร์นีพูซงโอเคไหมครับชื่อหลังสำคัญสุดนะโอเคไหมเพราะว่าเราจะใช้ในการถึงเขาตลอดนะครับสมการเช่นเดียวกันพูซงครับSimeon Denis Poisson ครับ was a French mathematician and physicist ปัวซงรู้สึกจะเป็นลูกศิษย์ของลาปาร์สหรือใครสักคนนะครับโอเคไหมไปทำปริญญาเอกกับลาปาร์สเสียชีวิตเขาก็ขึ้นมารับตำแหน่งแทนนะครับโอเคไหมเป็นลูกศิษย์ของลาปาร์สตายก็คนนี้ขึ้นมาก็คนจะมาทำวิทยานิพนธ์ได้ก็ต้องเป็นคนเก่งครับลาปาร์สก็เลือกมาแล้วนะเป็นปัวซงครับก็ปัวซงก็ขยายงานฟิลคล้ายๆสาขาเดียวกับลาปาร์สนะครับปัวซง worked on statistic complex analysis
partial differential equation which is what we are talking about here นะครับผลอันนี้ด้วยนะ partial differential equation PDE ของเราด้วยนะครับ he works also in calculus of variations analytical mechanics electricity and magnetism thermodynamics นะครับในเครื่องกลด้วยนะ thermodynamics electricity and fluid mechanics โอเคเกี่ยวกับเครื่องกลเยอะนะครับแค่มากซิเมองเดอร์นีโพซงนะครับโอเคมากคนนี้เลยนะครับ so let's talk about his work two-dimensional Poisson equation is given by this one it's the partial derivative with respect to x twice okay the second order partial derivative plus the second one partial derivative with respect to y twice okay and on the right hand side we have the function of x and y what is the difference between the previous one and this one in the previous equation it's two-dimensional Laplace equation we have 0 right and this one by Poisson we have f of x and y all right two-dimensional wave equation is given by this one okay you have seen the one-dimensional wave equation right นะครับสมการคลื่นแบบมิติเดียวมันก็จะเป็นดิฟเทียบ t กำลังสองเท่ากับค่าของ t กับดิฟเทียบ x กำลังสองใช่ไหม this is one-dimensional ก็คือคลื่นวิ่งตามแกน x อย่างเดียว let's talk about two-dimensional wave equation in two-dimensional wave equation we have the same thing okay on the left hand side we have partial derivative with respect to t twice okay second order derivative with respect to t and the function depends also on y okay not only x but also y because it's two-dimensional wave it has location in x-axis and y-axis and this term is extended before that we have only เปิด2 อันให้เปรียบเทียบเห็นชัดเจนครับเดี๋ยวคุณจะนึกตามไม่ทันครับเพราะว่าเพิ่งเจอใหม่ๆสดๆปิดอันที่ไม่จำเป็นก่อนนะครับ okay in the first order wave equation we have something like this but in second or two-dimensional wave okay this is one-dimensional single dimensional you have only the function you depends on only x but in two-dimensional system the function you depends on x and y and also t of course it changes with time but this one depends only on x variable is one-dimensional it goes along the x-axis but this one the amount of the wave the height of the wave can go along the x and y axis that's why it depends on x and y and on the right hand side the partial derivative doesn't exist for only the variable x but also exists for the variable y and here we have partial derivative with respect to y square okay second order partial derivative นะครับก็จะวุ่นๆขึ้นไปตามความเป็นจริงนะเพราะโลกความจริงมันจะไม่ใช่2มิติด้วยมัน3มิติด้วยนะครับเอาไล่ไปบางเคสง่ายๆก่อนที่มันมีแค่2มิติเช่นคลื่นน้ำอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะก็ไปตาม x และ y นะครับsolution to equation number 5 could be found in equation 98นะครับผมจะพาคุณหาเราจะพากันหานะครับพบคำตอบที่สมการ98นะครับโอเค alright you know this person right Laplace เพียรสมง Laplace นะครับ Laplace ตรงนี้นะครับเพียรสมง de Laplace เนี่ยนะครับhe formed up this equation and also found the solution to this one, right? But this is two-dimensional Laplace equation. What's about in reality?
in reality we could have three-dimensional system, right? The function u depends on x and y and z, right? ดังต้นๆของบทที่1ครับฟังก์ชัน u จะขึ้นกับ3แกน x แกน x แกน y แกน z มันก็ขึ้นกับ3ตัวแปร x y z and here we would have three terms of the partial derivative. That's the first one, okay, the first variable x, the second order partial derivative, curl square by curl x square, okay. This one curl square by curl x square, but it has only two variables x and y, and that's why we have only two terms, curl square by curl y square of ux and y. But this one we have three variables. We should have also three partial derivative, curl square by curl y square, curl square by curl z square, and all of these will be added to each other, and it is set to be 0 on the right hand side นะครับก็คือ3มิติก็จะมี3เทอม2มิติมี2เทอม diff เทียบ x diff เทียบ y 3มิติจะมี3เทอม diff เทียบ x diff เทียบ y diff เทียบ z นะครับยกกำลัง2หมดนะครับ diff order 2นะหมดเลยนะครับ okay, and that's the three-dimensional Laplace equation. Finally we will consider the result from this person, Erwin Rudolf Joseph Alexander Schrödinger. อันนี้ผมไม่ยากสำหรับผมเพราะเป็นภาษาเยอรมันครับโอเคชื่อคนไม่ใช่คนเยอรมันคนออสเตรียแต่ภาษาออสเตรียก็คือภาษาเยอรมันโอเค let's see how we pronounce his name actually. Is there any no นะโอเค Erwin Schrödinger นี่นะครับเป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะครับใช่ไหมนักฟิสิกส์ชาวออสเตรียแล้วก็เป็นชาวไอริชด้วยนะครับเกิดโตที่เรียนหนังสือที่ออสเตรียนะครับแล้วก็ไปอยู่หลักๆไปอยู่ที่ไอร์แลนด์นะครับก็เลยได้สัญชาติไอริชด้วยนะครับก็เสียชีวิตตายที่นั่นครับในทฤษฎีควอนตัมนะครับนะครับคนนี้น่าจะเป็นคนฝรั่งเศสนะออกเสียงนะครับโอเค Erwin Rudolf Joseph Alexander Schrödinger นะครับhe was from 1887 in 1961. Okay, so around 19, okay, he can invented the camera, okay, the film or the analog camera. So that's why we could have his image, his real image, okay. นะครับก็เป็นคนที่ได้รางวัลโนเบลไพรส์นะครับก็มีชื่อเสียงมากนะครับก็okay, he developed a number of fundamental results in quantum theory, and he's well known for formulating an equation which is known as the Schrödinger wave equation or Schrödinger equation that can determine the wave function of a system and how it changes in time, okay, dynamically. It changes continuously in time, and yeah, that's the Schrödinger, okay, from Austria, okay, and the next person is this one, okay,
Max Kahn and Ludwig Planck, okay, from 1858, okay, a little bit earlier than this person until 1947, okay, a little bit earlier than this person, and you can see at that time we had camera already, so that's why we can take the photograph from scientists or physicists like Max Planck, okay, and here you could have seen his actual look from camera. But during the age of Laplace, on Earth we didn't have the camera, so that's why we could have only painting result เป็นแค่รูปวาดนะครับพอ19อะไรพวกนี้ปุ๊บโลกมันเริ่มมีกล้องขึ้นมาก็ถ่ายภาพเอานะครับโอเคมันก็จะเห็นความเป็นจริงได้ครับเนาะไปตามสภาพแล้วกันนะครับโอเคไหมสมัยนี้ถ่ายรูปยิ่งเห็นถึงรูขุมขนนะครับโอเคไหมMax Planck discovered the energy quanta and he won due to his discovery the Nobel Prize in Physics in 1918. Okay, and he is well known as the originator, the person who first discovered the quantum theory, okay, and which revolutionized our understanding of atomic and subatomic processes. Okay, yeah, the quantum theory was developed by him. Okay, Ludwig Planck. Another person which is also very well known, Albert Einstein, right? Exists also in around his age. Okay. Yes, the three-dimensional Schrödinger equation, okay, in reality, okay, because Schrödinger can explain everything in 3 dimensions, so that's why we consider the 3-dimensional version of the Schrödinger equation. Sometimes the people would say Schrödinger wave equation or Schrödinger equation, okay, because it's related to the wave function. What is the wave function? Wave function is the function u here. Okay, u depends on x, y, and z and t. And the first term is second order partial derivative with respect to x. The second term is second order partial derivative with respect to y. The third term is second order partial derivative with respect to z. Okay, and is multiplied by -1 to m. Okay, m is the mass of that non-relativistic particle, and h bar is the Planck constant, okay, divided by 2 pi. The typical Planck constant is h, okay, without bar or slash. It's 6.626 times 10 to -34 square meter kilogram per second, and the h bar is this amount divided by 2 pi. What is that? 2 pi is 2 times 3.14. It's going to be 6.28. Okay, 6.28 is the amount of 2 pi. Okay, in radiant. And u, x, y, z, and t is the quantum mechanical wave function. You can find the quantum mechanical wave function. What is the meaning of this one? Quantum mechanical wave function. It's the probability that you could find that particle at the location x, y, and z at time t. โอเคความหมายของ quantum mechanical wave function ก็คือไม่ใช่ว่ามันบอกระบุตำแหน่งได้นะว่า particle อยู่ณเวลานั้นเวลานี้ที่ตรงนั้นตรงนี้นะครับแต่มันจะบอกเป็นความน่าจะเป็นนะโอเคไหมความน่าจะเป็นว่าอนุภาคที่ตำแหน่ง x ตำแหน่ง y ตำแหน่ง z ในระบบพิกัด3มิตินะครับณเวลา t มันน่าจะมีโอกาสที่เราจะพบได้เท่านั้นเท่านี้ 0.5% 0.7 0.8% คือเนื่องจากว่าอนุภาคมันเล็กมากจนมนุษย์ไม่สามารถหาตำแหน่งได้แน่ชัดนะมันเล็กเกินไปครับเราทำได้ก็คือห
หาความน่าจะเป็นว่ามันจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เป๊ะเลยก็ได้นะครับมันคือความน่าจะเป็นนะครับโอกาสที่เราจะพบยกตัวอย่างเช่นโอกาสที่เราจะพบคนขับ Grab นะครับที่ปากซอยบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเป็น 0.7 นะครับก็หมายความว่า0.7 หมายความว่ารถ10 คันนะครับโอกาสที่จอดอยู่ที่ปากซอยบ้านเราจะมี7 คันนะครับที่เป็นรถขับแกร็บมาส่งอาหารเราโอเคไหมหรือขับไลน์แมนขับอะไรก็แล้วแต่ความหมายของคำว่า mechanical wave function คือความน่าจะเป็นที่ตำแหน่งนั้นนะครับแล้วก็เวลาบ่ายโมงตรงสมมติ t เท่ากับบ่ายโมงตรงเนี่ยมันเท่ากับ 0.7 หมายความว่ารถที่อยู่ณตำแหน่งนั้น10 คันมันควรจะเป็นรถไลน์แมนหรือรถแกร็บ7 คันครับคำว่า 0.7% ยกตัวอย่างนะครับโอเค I is the square root of -1 it is of course you get used to this from your high school it's unit imaginary number okay m is the mass of that particle okay yeah that's all for introduction to chapter 5 okay partial differential equation นะครับผมก็เกริ่นนำให้คุณรู้จักการเกิดขึ้นของสมการอนุพันธ์เชิงย่อยไปแล้วนะว่ามันมีจริงนะมันเกิดขึ้นจริงในไซน์ในวิทยาศาสตร์ในสิ่งต่างๆครับเขาจึงเอามาเป็นเนื้อหาให้คุณที่จะต้องพบใน EE211 ครับแต่แค่นี้มันก็กินเวลาเยอะแล้วนะครับโอเคเชอร์ดิงเกอร์ใครอยากเก่งนะครับไปคิดสมการแบบเชอร์ดิงเกอร์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวโลกจะจำคุณนะครับโอเคมากเก่งแบบแม็กซ์พลังก์ครับกันที่แนวฟิสิกส์ไปนะครับโอเคnow let's go ahead to our content our stuff in EE211 first order partial differential equation okay what is that then it's taken from book number 1 book number 2 and find the solution of u of x and y once the first term is the differentiation with respect to x twice okay second order partial derivative with respect to x and the second term has nothing related to partial derivative at all okay it has no derivative okay it's simply the function u and it's equal to 0 all right and yeah let's find u in from this equation นะครับให้หาว่า u เท่ากับเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบวิชา EE111 เลยนะครับโอเคไหมวิชา EE111 เลย in EE111 if you have the problem like a curve by no not curve ถ้าคุณอยู่ใน E11 นะครับ d by dx นี่เริ่มเขียนแล้วนะครับผมแชร์จอให้คุณไหมคุณเห็นหน้าจอเนาะdx square of ux นี่ EE111 ก่อนนะครับเรื่องfirst second order นะครับโอเคไหม d square of ux like this you can transform it like in order to solve this one right we let ux นะครับคนที่ฉลาดเขาก็บอกว่า ux be exponential of lambda x okay and you substitute it into this equation you're gonna get d by dx square the first term right ux will be d by dx square of exponential of lambda x right what does that mean it means you have d by dx d by dx of exponential lambda x right and the first term here is what is the result here it's lambda exponential lambda x right so the next term is d by dx of the lambda exponential lambda x
it means you have lambda first and then d by dx exponential lambda x, right? So finally you get lambda squared exponential lambda x. Okay. อันนี้ EE111 ก่อนนะครับยังไม่ใช่ปัญหาข้างบนนะครับ Okay, and next term is that you have if we substitute this into this expression, we're gonna get lambda square exponential lambda x minus exponential lambda x equal to 0, right? And you just move this term, okay, because this is the common term, right? This is the common term. We're gonna get lambda square minus 1, right? And exponential lambda x equal to 0. And this term is equal to ux, okay, which is not equal to 0, right? So once this term is not 0, this term is not 0, this term should be 0, right? So this term should be equal to 0. So now we solve it. Lambda square minus 1 equal to 0. What is that? It means lambda square equal to 1, right? So there should be two cases from this one. The first case and the second case. All right. Yes, of course you would have lambda equal to minus 1 นะครับลองเอาลบ1ไปยกกำลัง2มันจะออกมาเป็น1นะครับ That's called lambda 1 and another lambda is called lambda 2 if it's positive one. 1 square is also 1, right? You have minus 1 and 1, right? So u1x will be exponential of lambda 1 and x, which is exponential minus x. And the second one, u2x, is exponential of lambda 2x, right? And here you have exponential of x, right? And the combination, the whole solution, ux, general solution, will be the combination, which is the a1, or you can say, okay, a1, exponential negative x plus a2 exponential x, right? And that's it for the problem in EE111 นะครับถ้าเป็น EE111 ก็จะตอบอย่างนี้ alright, but it cannot be immediately applied to this problem because this is the function that depends on two variables x and y. alright, มันเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับ2ตัวแปรนะครับขึ้นกับ x และ y นะครับ so we're gonna go ahead. How could we solve that? Okay, then let u be a and exponential lambda x, right? Okay, it's quite similar. Okay, for this problem, we're gonna let u be a, okay, with a in front of that. Okay, a lambda, a1, a2, okay, that depends on the next variable. Okay, next variable is variable y. Because we make the differentiation with respect to x, the exponential should be with the power of x. So okay, this function is ux will be a, oh no, a
sorry. The function here depends on x and y. Okay, so this one will be a that depends on y, and another term will be exponential that depends on x and lambda x. Okay, exponential of lambda x. Again, we have to substitute into this one. Okay, partial derivative with respect to x. Of course, you know that partial derivative with respect to x of u, x, and y will be partial derivative of x of a, y, exponential lambda x. But you can see that a, y doesn't depend on x. We move it out of the parenthesis of the differentiation operator. We get a, y, right? And open parenthesis. Now it's there by the x of exponential lambda x. Okay, like this. If you go ahead, this is lambda, right? Because lambda is constant in front of x. ใครดิฟไม่เป็นบ้างว่าดิฟ e ยกกำลัง lambda x เทียบ x มันออกมาเป็น lambda e ยกกำลังลบlambda e ยกกำลัง lambda x ใครดิฟไม่เป็นบอกครับผมจะแสดงให้ดูละเอียดถ้าไม่บอกผมก็ไปเลยครับใครไม่รู้ครับโอเคก็พื้นธรรมดานะครับ you can see that curve by curve x of exponential lambda x, right? The way to solve this is to use the change of variable. Okay, this is the variable that stay together, right? Lambda x. Let's say this one is, I don't know, is v. Okay, this is v. Oh, sorry. This is v. Let's say v is lambda x. Okay, we have right now on the right hand side the del by del x of exponential of v, right? Because we say v is lambda x. From the so-called chain rule, okay, คุณเคยได้ยินมาก่อน chain rule EE11, right? กฎลูกโซ่นะ okay, from the chain rule we can say that this is d by dx of v first term, and the second term del by del v, del by the v of exponential of v, right? So what is that? This term is del by del x. What is v? V is lambda x, so lambda x. So what is the differentiation of this one? Because lambda is only a constant, we move lambda out of this, right? It's going to be lambda and del by del x exponential of x, right? And this term remains exponential of x, right? Differentiation of x with respect to x, differentiation of exponential of x with respect to x will be exponential of x, right? So that's why we get lambda and exponential of x. All right, this term. Oh, I'm stupid. Sorry for that. With respect to x, not exponential of x. So this term is number one, right? X, differentiation of x with respect to x is number one. So we get lambda and number one, which is actually equal to lambda, right? And what about this? This is equal to exponential of v, right? But exponential of v is actually exponential of lambda x because v is lambda x.
so finally the result here, okay, the result here, del by del x exponential of lambda x will be, the first term is lambda, the second term is exponential of lambda x. Okay, and that's why we get this. Okay, let's talk about del by del x of u x squared and u of x, right? I'm sorry, exponential lambda x. Exponential of lambda x, what is that? Yeah, you can say it's del by del x of del by del x of exponential lambda x, right? Because the second order can be decomposed into 2 times of the first order derivative, like this, right? But the result here shows that del by x of exponential lambda x is this one, right? This term is equal to lambda and exponential lambda x. So we're gonna see that finally we have this one, del by the x of lambda exponential lambda x. The product between the constant and exponential term, exponential function, right? We can move lambda out of this, right, to out of the derivative operator. So we're gonna get del by del. Oh, no. You would have lambda and del by del x of exponential lambda x. Okay, but this term is exactly the result here. Okay, has the same result as this one, right? Okay, this term is actually equal to lambda exponential lambda x, right? So you would have lambda and lambda right here. Lambda times lambda will be lambda square, right? You would have lambda and lambda exponential lambda x. So you're gonna get lambda square and exponential lambda x, right? So that's the second order derivative of exponential lambda x. Okay, you get lambda square and exponential lambda x. Let me ask you further. ขออนุญาตถามคุณครับว่าตรงนี้ถามเป็นความรู้เฉยๆนะ What is del by del x of exponential lambda x 3 นี่เท่ากับเท่าไหร่ 3 and 3 ได้เท่าไหร่ครับนี่ใครได้ไหมครับได้เท่าไหร่พิมพ์มาให้ด้วยนะครับถูกต้องครับเรียบร้อยแม่เยี่ยมจริงนะครับโอเคมากแล้วท้ายดูสองนะครับคุณถามผมก็เลยทำให้ดูแล้วตรงนี้คุณก็น่าตอบได้ lambda 2 3 and exponential of lambda x โอเคทุกคนอื่นได้นะครับคนอื่นได้ไหมคนที่ตอบตะกี้นี้อย่าเพิ่งตอบนะผมถามคนอื่นนะครับ curve by curve x to 5 exponential lambda x what is that then อันนี้ได้เท่าไหร่
เรียบร้อยนะครับโอ้ยแจ๋วหน่อยครับไม่เสียแรงครับที่อุตส่าห์อธิบายในรายละเอียดโอเค alright everyone can do that ทุกคนทำได้นะ okay let's get back to our problem so of course we have we get this one right and yeah so the result of curve by curve x curve by curve x of uxy and it's curve by curve x of ay and exponential lambda x will be ay, right? And times this one, which is the lambda exponential lambda x, right? Or simply speaking, you move the constant in front of that lambda and a, y, and exponential lambda x. So let's consider del square of del x square uxy. So it's the same thing, right? It's curve by curve x and curve by curve x of ay and exponential lambda x, right? But anyway, if we don't get to that, we use the result before u x and y, right? And you will get here curve by curve x, and the result here is just something here, right? We just borrowed from here. So this one will be lambda a lambda y and exponential lambda x, right? But these two terms don't depend on x, right? This is the function of y, so we're gonna have curve by curve. Oh, sorry. Lambda first and a with the function as a function of y, and of course the curve by curve x of exponential lambda x, right? And yes, of course. Oh, wrong position. Okay. Yeah, this one again is going to be lambda exponential of lambda x, right? Lambda a y and here lambda exponential lambda x, right? So finally you get lambda square a of y and exponential of lambda x, right? We get something like this, right? Yeah, that's the first term in this equation, the first term here, right? What about the second term? Second term has nothing to do because there's no derivative at all. Yeah, let's draw it. Curve square by curve x square of a. Oh, sorry. Of uxy minus uxy equal to 0. So we will get the result as lambda lambda square and a y, right? Exponential lambda x, and this one is the original assumed solution, which is this one. Okay, ay exponential lambda x minus ay exponential of lambda x equal to 0. So there is a common term, right, which is ay exponential lambda x. We move the common term of that. We're going to get lambda square minus 1 and ay exponential lambda x equal to 0. And again, the same thing.
This one is ux, y, u, x, and y, which is not equal to 0. But this one should be 0, right? Because this term is not 0, this term has to be 0 so that we get finally 0. And of course, with this equation, lambda squared minus 1 equal to 0 could bring us to the first solution. The first solution means y equal to minus 1. The second solution means y equal to 1. So we will get two solutions, right? y1 equal to ay, exponential lambda 1 and x. And the second solution, y2. Oh, not y, I'm sorry for that. This is u. Stupid. ไม่ใช่ y ครับบทนี้เขาใช้ u x y u1 and u2 x y is ay exponential not minus is lambda 2x. So the general u function that depends on x and y will be let's say this is a1 and here is a2. The different functions, okay, both are different from each other. So we have a1y exponential lambda x plus a2y exponential lambda 2x, but because lambda 1 is negative 1, lambda 2 lambda not y, I'm stupid. Okay, we're gonna get a1 y. Lambda 1 is minus 1, right? Lambda 1 is minus 1. So minus x plus a2 y exponential of plus x. All right. นี่ทำได้นะครับโอเคไหม so that's the solution ทุกคนทำได้นะโอเคไหมทำได้นะครับทำได้ไหมเอ่ยทุกคนทำได้นะครับถ้าทำได้ขอถามครับจับปากกานะครับทำนะลงมือทำนะครับถามนะครับถามว่าเปิดหน้าใหม่นิดนึงเรียนไปแล้วนะครับถามนิดนึงครับว่าไฟล์ u x y from curve by curve x square u x y minus u curve x u x y plus no minus u x y equal to 0. So what is u x y from this problem? Oh, sorry for that. This is 6. เขียนใหม่ดีกว่าเดี๋ยวโจทย์ไม่ชัด Okay, from curve square by curve x square u x y minus curve by curve x of u x y
and minus 6 u x y equal to 0. What is u x y from this one? Okay. What is u x y from this problem? สมมติเป็นข้อสอบเนี้ย u x y เท่ากับเท่าไหร่ครับแล้วทำให้เป็นส่ง Google Note Good View ให้ก็ได้ส่งวิธีทำให้ no 211 yeah but I connect it to Wi-Fi why not yeah, Wi-Fi here I don't understand why ก็ได้ส่งให้ส่งไม่ได้ Ja, wir haben schon WLAN genutzt เราใช้นี่อยู่ใช้ wireless LAN ไปแล้วนะไปไหมครับถึงคุณไม่เลยไปแล้วนะโอ้ไปทำไมไม่ไปส่งเครื่องนี้แล้วผมโยนให้คุณดีกว่าดาวน์โหลดไม่ถึงแล้วส่งกูดโน้ตให้ไปแล้วครับ72เลยโอ้ใหญ่ครับรอดูฝีมือคุณนะครับปัญหานี้ปัญหาแรกครับถ้าข้อสอบออกก็ไม่ต่างจากอย่างครับอย่างนี้ก็เป็นข้อสอบได้ครับยังไม่ไปใช่ไหมไปแล้วครับไปแล้วนะครับส่งคุณโน้ตไปให้แล้วนะครับที่ไลน์กลุ่มของเรานะครับเพื่อว่าคุณจะได้ดูวิธีทำต้องเขียนมือนะข้อนี้ตอบไปแล้วครับนะครับ partial derivative จะขึ้นกับหลายตัวแปรนะครับมันก็จะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงครับไม่ได้ขึ้นกับ x อย่างเดียวไม่ได้ขึ้นกับ y อย่างเดียว
มาแล้วนะครับ C มาแล้วครับ C บอกว่าตอบเท่านี้ครับ ตอบเท่ากับแลมด้า2ครับแยกดีๆครับตรงนี้แยกดีๆครับคุณแยกดีๆก่อนมาตอบแลมด้าเท่ากับ2แลมด้า2เท่ากับ-3เลยมันไม่ถูกคุณแยกแฟกเตอร์ตรงนี้ให้ดีๆก่อนครับแยกดีๆก่อนครับเขียนเท่ากับ0ลงมาเท่ากับ0ลงมาแยกตรงนี้แฟกเตอร์นี้ดีๆครับมาแล้วครับ SS นะครับ SS แลมด้าเท่ากับ3กับแลมด้าเท่ากับ2ครับ 3x 2x คนอื่นนะครับคนอื่นว่าไงเอ่ยคนอื่นว่าไงครับคนอื่นได้ไหมครับได้ไหมเอ่ยครับอันนี้ไม่ใช่ uy นะครับ u ของ xy นะอันนี้ uxy ug นะครับ ug ของนี้ทำไมผมเขียนเฉพาะ x ก่อนนี่ผมก็เขียน x และ y นะมันขึ้นกับ2ตัวแปรนะครับโอเคไหม partial differential equation จะยุ่งกว่านะเพราะมันวุ่นกับหลายตัวแปรนะครับตรงนี้ต้องมี x และ y นะครับ g general นะนั่นแหละครับส่งมาแล้วนะ SS คนอื่นว่าไงครับคนอื่นหรือว่ากำลังทำความเข้าใจอยู่หรือว่าไปได้ช้าคนผมหรือหนูเข้าใจยากค่ะยากครับอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมคนอื่นได้ไหมครับG มาครับมี C มี G มาครับมี SS ส่งมาแยกออกมาดีๆนะครับโอเคไหมได้3ลบทำไมเป็นลบทำได้2โอเคครับก่อนชนกอยู่ที่ YouTube ทำได้นะนะครับถัดมาครับบวกเรียบร้อยครับไม่น่ายากครับโอเคไหมไม่น่ายากคนอื่นครับคนอื่นนะครับทีเบนส่งมาครับทีเบนได้ที่เบนแยกมาแตกมาเท่ากับ0ด้วยนะตรงบรรทัดนี้นะครับแตกมาเขียนดีๆนะครับเขียนมาแยกแตกมาเป็นวงเล็บก่อนคุณจะได้เห็นชัดๆถ้าคุณเขียนลอยกลางอากาศแล้วคุณไปผิดกลางอากาศผมก็ช่วยอะไรไม่ได้โอเคไหม lambda 1 is 3 lambda 2 is -2 and you just substitute โอเคได้นะครับC มานะครับ C 3
minus 2นะเขียนดีๆนะแยกวงเล็บนะครับถ้าคุณมองแล้วกลางอากาศเองผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับให้คุณแตกวงเล็บมาดีๆไม่ต้องรีบนะครับโอเคไหมคุณเสียค่าเทอมแพงถ้าคุณไม่ได้ A ไปนี่มันไม่คุ้มนะโอเคไหมดังนั้นไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆครับเข้าใจอยู่วัยรุ่นเลือดคะนองใจร้อนครับใจเย็นๆก่อนครับตรงอื่นเราค่อยเร่งนะครับมันเร่งแล้วมันผิดนะครับมันเสียดายนะครับค่าเทอมคุณแพงครับ3 minus 2 โอเค 3x minus 2x นะครับก็พอเห็นเราแล้วว่าคุณทุกคนนะครับก็ได้คำตอบเดียวกันมันคือถูกแล้วครับโอเคไหม alright that's correct so let me ask you again in order to check whether you completely understand นะครับขอเช็คคุณอีกรอบว่าคุณเข้าใจจริงๆครับด้วยการถามคุณคำถามนี้ find u x and y from this problem u square oh sorry curve by curve y square u x y plus 5 and curve by curve y of u x y and minus 6 yeah minus 6 u x y equal to 0 or in abbreviation what is u t x y in this problem นะครับปัญหานี้ตอบได้ก็จบแล้วผ่านครับไปตัวอย่างต่อไปครับคุณทำข้อนี้ได้ก็คือคุณผ่านบทที่10แล้วนะครับ first order ของ EE111 แล้วนะครับคุณทำคำตอบนี้ได้second order 11บทที่11ด้วยซ้ำนะครับโอเคครับบทที่11 second order differential equation คุณทำอย่างนี้ได้ก็พอผ่านได้แล้วครับจากบทที่11ของ EE111 ที่ขาดหายไปไม่ได้เรียนมาครับมันความรู้เหมือนกันดังนั้นครับมาแล้วครับ G มาแล้วครับ G มาอย่างเร็วครับโอเคมาแล้วโดนผมวางยาแล้ว G ดูโจทย์ใหม่นะครับ G ดูโจทย์ใหม่
จีดูโจทย์ใหม่นะครับจีดูโจทย์ใหม่ดีๆครับคุณเทียบ x นะโจทย์เขาให้เทียบเลยดิฟเทียบเลยครับดิฟเทียบ y ไม่ได้เทียบ x นะครับครับ c ครับ c มาแล้วครับc โอเคครับไม่เป็นไรครับข้อนี้คุณทำได้คือคุณเข้าใจโดยละเอียดเลยนะมาแล้วครับ ss มาแล้วครับ ss โอ้โห s ตกอ่ะ a วงเล็บ y a วงเล็บอันนี้ a ไม่วงเล็บนี่คืออะไรเนี่ยถ้าอันนี้คือบทที่11ของ EE111แล้วนะครับถ้าคุณตอบแบบนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ PDE นะ partial differential equation นะครับจะยากกว่านิดนึงแต่ว่าใช้ไอเดียมาจาก111นั่นแหละครับมาแล้วนะครับ SS ครับ SS ส่งมาครับคำตอบคือผิดนะครับแล้วอะไรเนี่ยลบ6 1แล้วทำไม e ลบ x e ยก x อันนี้คืองงมากได้ไงสัมพันธ์กันไงเท่ากับนี้กับเท่ากับนี้ c ครับ c มาครับส่งมา c ส่งมา ax เรียบร้อยครับลบ6 บวก 1เรียบร้อยครับ c เรียบร้อยจบเลยครับโอเคมากมองกว้างๆฉลาดมากครับโอเคมาจบเลยครับแต่คุณขึ้นบรรทัดแถวนี้ก่อนนะคุณขึ้นบรรทัดแถวนี้เริ่มต้นกับว่า ux y เท่ากับเท่าไหร่นะครับโอเคมาคุณขึ้นก่อนว่า ux y เป็นอะไรก่อนที่คุณจะมาแทนตรงนี้นะครับกำหนดก่อนว่า ux y เป็นอะไรมันถึงได้มาเป็นสมการนี้นะคือวิธีทำตรงเนี้ย
ถูกหมดแล้วนะครับเขียนคำตอบก็ถูกเป๊ะนะครับแต่ว่าเราต้องบรรทัดที่สมมุติคำตอบคุณต้องเขียนก่อนตรงนี้ผมยังมีบรรทัดสมมุติคำตอบเลยว่าตอนเริ่มต้นครับว่าสมมุติให้คำตอบเป็นต้องสมมุติคำตอบก่อนบรรทัดตรงนี้ของ C นะเรียบร้อยนะครับฉลาดมากครับโอเคมากครับ G มานะครับทำไมมันเลื่อนไม่ไปโอเค G ของ G นะครับชนตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้นะ u x y เท่ากับ a x e ยกแลมด้า y นะครับคุณก็ดิฟออเดอร์2ออเดอร์1จำมาแทนสิ่งตัวร่วมบอกminus 1 and plus 6 right minus 6 and plus 1เรียบร้อยจบครับไม่มีตำหนิตรงนี้นึงครับเขียนว่า u x y เท่ากับสมมุติคำตอบนะครับของกรชนกครับกรชนกหน้านี้นี่สมมุติคำตอบด้วยสมมุติคำตอบ u x y เท่ากับอะไรนะ minus 6 plus 6 minus 6 plus 1 minus 6 plus 1 yes minus 6 plus 1โอเคเขียนแล้วเรียบร้อยครับกรชนกยกอันเนี้ยไปเขียนก่อนตรงนี้ครับยกอันนี้ไปเขียนก่อน u 1เท่ากับ a 1แลมด้า1 u 2 a 2 plus เรียบร้อยครับกรชนกเรียบร้อยคนอื่นได้นะครับคนอื่นได้นะผมจะได้จบอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วเราก็จะหมดกันวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกหนึ่งตัวอย่างให้จนจบแล้วก็จะเลิกสั่งกันบ้านคุณนะครับดิฟเทียบอะไรนะครับดิฟเทียบ y e ต้องยก variable ตัวแปรตัวนั้นนะครับโอเคไหมส่วนในตัวข้างที่ก็เป็นที่เหลือไปนะครับโอเคไหมถ้าดิฟเทียบ x ก็ต้อง e ยก lambda x โอเคไหมแล้วตรงนี้เป็น ay นะครับนั่นคือคีย์ที่คุณต้องสังเกตนะครับโอเคไหมไม่ใช่ผมซ้อมมาอย่างเงี้ยผมตะบี้ตะบันทำเป็น e ยก x เสมอไม่ได้นะคุณต้องดูด้วยเขาดิฟเทียบอะไรตรงนี้เริ่มต้นครับเพราะบทนี้มันเป็น partial นะครับโอเคไหมคืออนุพันธ์แยกส่วนก็คือเทียบกับอะไรคุณต้องสังเกตนะครับโอเคไหมจะมามั่วไม่ได้อันนี้คือยังง่ายนะครับโอเคไหมดิฟเทียบ y ตัวแปรเดียวเดี๋ยวไปดูอันนี้ดิฟเทียบ y เทอมนี้ดิฟเทียบ x โอ้โหวุ่นเลยนะครับทีนี้อันนี้ยังเทียบตัวแปรเดียวอยู่นะครับโอเคไหมยังพอให้คุณหายใจโล่งคอได้ทีเบนมานะครับไปต่อแล้วนะครับทีเบนมาอย่างนี้นะครับplus 5 minus 6 อันนี้ลอกเพื่อนนะอันนี้ไม่มี1นะห้ามเขียน1ยกบรรทัดนี้ไปเขียนก่อนนะครับตัดบรรทัดนี้ครับมาไว้ตรงนี้
minus 6 ตกไปนะตกไปตรงนี้ minus 6เข้าใจอยู่ว่าแลมด้า1เท่ากับ-6แต่ว่าคุณเขียนตกตัวแปร y ไปนะครับตรงนี้นะอันนี้ a2 แลมด้า2นี่คือเลข1พบ y ได้ y โอเคเคลียร์แต่ตรงนี้คุณตกตัวแปร y ไปยกบรรทัดนี้นะครับมาเขียนตรงนี้นะไม่มี a ห้อย1นะโอเคคำตอบ a1x exponential minus 6y a2x exponential y โอเค alright คนอื่นครับคนอื่นได้นะผมไปต่อนะครับโอ้ย9 นาทีแล้วนะครับไปต่อนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับมีอีกหลายตัวอย่างรอเราอยู่นะครับอาจจะเลยเลทนิดนึงนะครับถามคำถามคุณโอเคlet's consider this problem find the solution ux y of this one you can see it's not the derivative perfectly with respect to x okay it has also partial derivative with respect to y all right so how could we solve this one we can rewrite this equation again you can see that the first term okay we can see that curl square by curl y curl x of uxy right can be seen as curl by curl y right and curl by curl x and uxy right and you can see that the first term right here the left hand side can be expressed as this one right this one curl by curl x of uxy which is the same thing here on the right hand side in the second term right so we are gonna say we will assume that this is let's say this is the function which is called v x and y all right we assume that this function is v of x and y so what is that then it means if we rewrite it we rewrite equation 13 again right here เราเขียนมันอีกรอบนึงครับ if we rewrite it it's gonna be curl by curl y right of v xy right and on the right hand side we have v xy right on the right hand side it's vxy and then we move it to the left hand side we move this thing to the left hand side move this one to the left hand side so you're gonna get curl by curl y right v x comma y minus v x comma y equal to 0 right and yes of course we need to open a new page what's that then okay let v x y be assume that the solution of this differential equation be let's say v x y b because this is the differentiation with respect to y so this term should be exponential of lambda y and the constant here should be a right a of because there is another variable x okay we have already expressed the variable y in the exponential because this is the exponential the derivative with respect to y so that's why we have the power of exponential as y
but we need to have also the function for x, so that's a of x. Okay, so let's consider this term curve by curve y of vxy. Curve by curve y of vxy will be curve by curve y of ax and exponential lambda y, and does ax depend on y? ขึ้นกับ y ไหม ax? It doesn't depend on y because it depends on only variable x, right? So we move it out of the derivative, partial derivative. So we get curve by curve y of exponential lambda y. So the derivative of this kind, what is the result then? อันนี้เราผ่านมาหลายรอบแล้วได้อะไรครับอย่างนี้ผ่านมาหลายครั้งแล้วได้อะไรครับโชว์ให้ดูอย่างละเอียดแล้ว we gonna get ax and lambda exponential lambda x, right? So we get lambda ax and exponential lambda x, lambda y, I'm sorry for that, still with it's lambda y, right? So we substitute this one into this equation, okay, and on the left hand side this term, on the right hand side we use this term, right? So this will be lambda a of x and exponential of lambda y minus vxy is assumed to be this term, right? So it's ax and exponential lambda y equal to 0, right? Equal to 0 right here. So there are two common terms, right? Common terms ax and exponential lambda y. The common term, we move the common term to the right hand side. For example, we're going to be lambda minus 1 and ax exponential lambda y equal to 0, and this term is what we assume here, right? Which is vxy, right? This is vxy, and it should not be equal to 0. If this term is 0, we get 0, right? But the solution is only 0, but the solution is not important. Okay, we call trivial solution, okay? Trivial solution, if you let this one be 0. We don't let it be 0, so the solution is actually lambda equal to 1. And this is simple lambda here. There is only one solution. So we're gonna get we will get what is that thing? It's gonna be vxy will be this term, right? Ax exponential lambda y, right? So it's gonna be ax and exponential of lambda y. Lambda is number 1, right? Lambda is number 1, so you don't have to worry. Just write down y only, right? And we get vxy. But it's not the final solution because vxy is what we have just assumed. Okay. Of course, we assume that curve by curve x of uxy is this one vxy, right? Vxy. We assume that curve by curve x of uxy equal to vxy equal to vxy, right? So it means this one is actually ax and exponential of y. So we are going to determine
determine u x y from this relation, from this one, from curve by curve y u x y equal to ax and exponential of y. Okay, how could we find that? The way to find this is simply throw away, okay, move this term, throw away this term to the right hand side. Okay, we throw away this term to the right hand side. You're gonna get d u x y and a x exponential of y and dy of partial derivative. It's up to you. Okay, we get this one, and what we want is this term. Okay, we want to find uxy, but uxy is right here. How could we solve this equation? How could we solve this equation? You have to take the integration side on both sides of this equation. Okay, integration side on both sides of this equation. Open a new page. We take the integral on both sides of the above equation okay, take the integration sign onto both sides of this equation. We're gonna get integration and du xy, right? And integration side of a x ey dy. All right, and of course, this term will emerge as, okay, they will cancel each other. This term will be uxy, what we want to know. And this term, right, here, does not depend on variable y, right? It doesn't depend on variable y. So this is a constant actually for y because it depends on only x. We move it out of the integration side. We're gonna get ax integration exponential y dy. And what is the result here? The integration of exponential y dy. What is that then? The integration of exponential y dy means that we get อะไรครับ อันนี้ได้เลย จาก EE111 แล้วได้แล้ว It's gonna be exponential y plus c, right? But note that if we substitute it into this one, it should depend on x2, right? So we substitute that into the yellow equation. We're gonna get yellow xy and ax, and open parenthesis, this is actually
exponential y plus c that depends on x, because we have here u that depends on x and y. You're gonna get ax exponential of y plus ax and cx. Okay, let's say this is another function that we call bx. Okay, so the final solution will be ax exponential of y plus bx. Okay, and that's it. Let's see whether we are correct or 6 minutes late. ถูกป่ะthat it should depend on y เราถูกหรือเปล่าครับ my god oh derivative with respect to x. I'm stupid. My god. With respect to x, not y. My god. โอ้ผิดตั้งแต่ตรงนี้เลย This is done with respect to x. All right. Oh my god. Green. Is x. All right. It's x. Okay. My god. ไม่มีใครทวงเลยผิด Okay. Yes. This one is x. Oh my god. Integration with respect to x, right? So yes, it's different. คนละเรื่องเลยทีนี้ครับ oh no. Because this term, right? Oh my god, I'm stupid. I have to remove also this sentence because our target is done with respect to x. Okay. Ax, right? Because this term, right? Yeah, it does not. โอ้มือไม่เป็นไปตาม doesn't depend on x, right? So we're gonna move it out of the integral sign. Exponential y integration of ax dx, right? And let's say integration of this term is integration of ax dx equal to let's say it's bx plus c. Okay, but and then we substitute it into this one. We would have exponential of y, exponential of y, and bx. But this term should depend also on y. Okay, and what else? Okay, you have here bx in front of y, and then you have here
cy exponential of y, and let's say this is another function. Let's say it's another variable which is d, okay, dx or dy, sorry, d and y, okay, and bxey, and here is dy, okay, all right. Okay, and that's it. Let's check whether we are correct or not. Solution is cy, yeah, c4y f2x ey, yeah, that's correct. okay,เขาไม่ใช้เป็น abc นะครับเขาใช้ f1 f2 f3 ก็เหมือนกันนะครับโอเคไหมตอบถูกเหมือนกัน c4 is dy, c4 is this one, cy ey, โอเค alright ต้องการตัวอย่างไหมครับหรือว่าเลิกเลยหรือว่าไงอาจารย์ชอบถามมากพวกผมเครียดต้องการให้ผมถามตัวอย่างไหมเพื่อว่าคุณจะได้เข้าใจมากกว่าเดิมครับเหมือนตะกี้นี้เกี่ยวกับสักข้อหนึ่งครับเพื่อว่าคุณจะได้เข้าใจนะได้ครับเดี๋ยวอัพขึ้นไว้ให้ครับขออภัยครับผมพาคุณงงผมดู variable ผิดนะครับ4เท้าก็พลาดนะครับโอเคมา to this computer นะครับข้อนี้นะถ้าผมอันดับ2จะยากโอเคครับยากไปเลยแล้วกัน ดีไหมเดี๋ยวนะครับไปแล้วนะครับตั้งโจทย์นะครับตั้งโจทย์ถามคุณแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะโอเค if we have let's say we have the problem like curve square no curve 3 curve y square and curve x, right? u x y, right? Minus 6 curve square curve y มือไม่สัมพันธ์ curve y curve x u x y equal to 7 curve by curve x of u x y, right? And again determine determine u x y u x y from this equation
or in abbreviation in short, what is UGXY? Okay, this is UGXY actually. Okay นะครับอย่างนี้นะโจทย์เป็นแบบนี้นะครับทำไงครับอย่างนี้เดี๋ยวผมแคปเจอร์หน้าจอคุณก่อนครับคุณเข้าเรียนกันยังไม่ได้แคปเจอร์เลยของก่อนสนุกขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงครับแคปเจอร์หน้าจอคุณที่พิมพ์กันมานิดนึง 211 right ไปยังไงไปนะโอเคกลับมาที่นี่เหมือนเดิมอันนี้สอนเกินเลยนะครับอันนี้เกินเลยนะออเดอร์3นะครับ third order นะครับไม่ใช่ second เลย third เนี่ยยก3เลยนะ
G ส่งมานะครับ G นะครับ G ส่งมาครับโอเคโอ้ทำไมมันชัดแล้วนะ y dx ที่ y square right minus 6 7 vx minus 7 yes sir this one lambda square minus 6 ax right 7 plus 1 minus 7 minus 1 and 7 vx is not 0 this one ax e2 minus y e27 y we need to determine ux uxy from this one x dx integration right ครับผิดตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องเป็น a คนละ A นะครับอันนี้คนละ A นะใช่ครับเพราะว่ามัน independent solution ครับคำตอบ lambda 1 lambda 2มันคนละคำตอบดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น a 1 a 2ครับแล้วก็ไล่มาเลยนะครับ indicate ก็คนละเทอมนะครับ a 1 a 2เป็น b 1 b 2ไปนะครับนี่ c ด้วยนะครับ c 1 c 2ว่าไปเลยนะครับก็จบสุดตรงคล้ายๆที่ผมทำครับก็คือนิยาม c 2 y e 7 y เป็นอะไร d 2แล้วกันอันนี้นะครับก็ c 1 y e ลบ y เป็น d 1 y แล้วก็คาไว้นะครับอันนี้ b 1นะ b 1 x e ลบ y b 2 x e ลบ y ตรงนี้ยามเป็น d 1 d 2ก็จบเลยคำตอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะเพราะทุกคนต้องใช้ฟังก์ชันที่ชื่อไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณทำออกมาแล้วเหมือนกันนี่คือคุณลอกกันนะครับเห็นไหมมันดูออกได้ครับคุณทำออกมาชื่อฟังก์ชันเหมือนกันเป๊ะทุกบรรทัดนี่คือคุณลอกกันแล้วครับไล่มาตั้งแต่ A ใช่ไหมตรงนี้ครับ A 1 A 2นะครับ A 1คำตอบสุดท้าย c 1 y e ยก7 y ตะคาไปก็ได้ครับแต่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นชื่อเป็น d 2 y ดีกว่าแล้วนี่ก็ c 1 y e ลบ y ก็เป็น d 1 y นะครับเพราะมันขึ้นกับ y ทั้งคู่ก็เปิดเป็นฟังก์ชันใหม่เรียกว่า dy ชื่อฟังก์ชันคือ d แล้ววงเล็บ y ส่วนนี้มันจะเป็น b 2นะก็คาไว้นี้ b 1ก็คาไว้ก็ตอบจบแล้ว
มีส่งมาใหม่นะครับนพดลครับมาแล้วนะครับE-7 7 1 A1X gate A1S2 U เกต A1S ก็ B01 C1 B2 C2 C2 B2 C1 นะครับบอกด้วยนะครับบอกด้วยว่าระบุตรงท้ายด้วยบอกว่า D2 เท่ากับเท่านี้นะ D1 เท่ากับเท่านี้นะครับบรรทัดนี้เนาะเมื่อหรือว่า where ก็ได้นะ where D1 is this term D2 is this term ครับต้องบอกด้วยเดี๋ยวเขาจะงงครับจากกับที่มาทางนี้ก็หมดจบนะครับโอเคมากเขียนอะไรก็ได้นะครับคุณจะเขียน iPad หรือเขียนถ่ายรูปอะไรไม่สนใจนะครับไม่ได้มีความสำคัญครับสำคัญคือคุณเข้าใจและคุณทำได้นะครับโอเคมากอันนี้เราไม่สนเรื่องเทคโนโลยีนะครับคือคุณเข้าใจสำคัญกว่าคุณจะมาในรูปฟอร์มไหนส่งมารูปฟอร์มไหนก็ช่างครับมาแล้วนะครับส่งมีคนส่งมานะครับก่อนอ้อนมันโดนส่งมาก่อนใช่ไหมโอเคครบจบเรียบร้อยนะครับของพดลเรียบร้อยคนอื่นครับกรชนกเนาะ7 -1 ตรงนี้มันx หรือเปล่าตรงนี้มัน x นะน่าจะเป็น x นะใช่ไหมครับ x นะที่เธอมัน x ป่ะ x ดิตรงนี้เป็น x เคอร์มาเคอร์ x ตรงนี้ครับแล้วคุณย้าย dx มาเฮ้ยนี่คุณเขียนผิดเคอร์ y คุณก็ผิดตามผมมัน dx นะครับนี่มัน del x นะคุณมาบรรทัดนี้คุณ dx ละโอเค dx กับ dx dy นะdx นะครับไม่ใช่ dy นะบรรทัดนี้คุณเขียน dy ผิดนะครับโอเคไหมต้องเป็น dx นะตรงนี้ dx อย่าสับสนนะครับ b1 c1 ด้วยนะ c1 c คนละ c นะครับอินดิเกตคนละก้อนคนละ c นะ c1 c2 นะครับตั้งชื่อเป็น m ได้ชื่ออะไรก็ได้นะครับโอเคไหม n ก็ได้นะครับ b1 นะ b1 b2 นะอย่าลืมตกนะครับแล้วกำกับด้วยบอกว่า mx คือก้อนนี้นะ
ผมงงอ่ะคุณขึ้นกับ y แล้วคุณบอก mx ได้ไงเนี่ยต้อง my ป่ะอันนี้ต้อง my เขียน nx ได้ไงมันขึ้นกับ y ทั้งนั้นครับ e ยกกำลังก็ y c ก็เป็นฟังก์ชันของ y เขียน n ของ x ได้ไงต้องเป็น ny ครับนี่ต้องเป็น ny alright ของนพดลผมลืมบอกไปนะว่าสเต็ปสุดท้ายคุณควรรวมนะครับรวมก้อนนี้ d1 บวกกับ d2 แต่อย่างเงี้ยจบละไม่เป็นไรไม่ต้องรวมก็ได้ครับจะรวมก็ได้นะเรียกว่า d3 ก็ได้นะ d1 บวก d2 กับ d3 อะไรไม่ต้องก็ได้ครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วถ้าทำก็ดีครับก็คือรวมก้อนเนี้ย d1 บวก d2 เป็น d3 โดยที่คุณบอกว่า d3 มาจาก d1 d2 หรือคุณจะบอกว่า c1y e ลบ y บวก c2 e 7y ก็ได้แต่เท่านี้ก็เพียงพอมัน4ก้อนแต่จริงก้อนเนี้ยกับก้อนนี้มันเหมือนกันครับไม่เป็นไรก็ได้ครับค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับคุณจะเห็นว่าผมคำตอบ ไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนกันแต่ว่าถูกเหมือนกันได้นะใช่ไหมมันชื่อเรื่องว่า partial differential equation นะครับใช่ไหมโอเคครับมาแล้วครับ2คนครับคนอื่นน่าจะไปแล้วนะโอเค A1 ดิฟเทียบ x เนาะดิฟเทียบ x dx มัน B01 M โอเคครับก็เขียนบอกนิดนึงนะบอกว่า my เท่ากับ where นะ my เหมือนกับนพดลทำ my เท่ากับ e ยก 7y cy นะครับแล้วก็ ny is e minus e2 minus y c2y บอกเขานิดนึงว่า m คุณคืออะไรนะครับ n คุณคืออะไรนะครับเข้าใจอยู่ว่าคุณขีดเส้นใต้ว่าคือหมายถึงตรงนี้แต่ว่าต้องแยกเขียนอีกบรรทัดหนึ่งให้ชัดเจนครับโอเคสำหรับนพดลครับก็ d3y d ต้องเขียนว่า d3 เท่ากับ d1 บวก d2 ไม่ได้เขียน d3 อันนี้นะ
D3 อยู่ทางซ้าย D1 D2 อยู่ขวาโอเค anyone else มีใครจะแก้จะส่งอีกไหมครับจะ5 โมงแล้วนะครับถ้าผมมีเวลาผมจะพิมพ์ให้นะคำตอบของที่ตั้งโจทย์วันนี้นะครับคุณจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นครับอันนี้นะครับอันนี้ก็นี่นะ D sorry D3y is C1y exponential minus y plus C2y exponential of 7y นะครับจบเท่านี้นะครับตรงนี้แถวนี้ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับโอเคมาไม่ต้องเขียนเท่านี้พอ D3โอ้บรรทัดนี้เอาไว้ครับบรรทัดนี้ไม่ต้องเขียนบรรทัดนี้ไม่ต้องบรรทัดนี้ก็ไม่ต้องนะมีเขียนแวร์ให้เขานิดโอเคนะครับ
นพดลมาเดินมาโอเคอ้าวเหมือนเดิมไฟล์เดิมของรูปอ๋อ C มาครับ C ส่งมาA-1 C ก็ถูกต้องนะครับของC นะครับหรือว่าเขียนกำกับนิดนึงนะครับว่า D1 คืออะไรนะครับตรงนี้นะแวร์นะครับ D2 คืออะไรนะครับเขียนกำกับครับไม่งั้นคนตรวจงงครับมาได้ไงอยู่ดีมามี D1 D2 อะไรครับคุณบอกว่าอะไรนะอาจารย์จะไปหรือยังครับหมายความว่าจะปิดแล้วหรือยังอย่างเงี้ยครับคุณเข้าใจนะว่าเป็นอย่างไรนะครับทุกคนเข้าใจเนาะว่าตรงนี้นะครับมีแก้ด้วยนะว่า D1 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ D2 เท่ากับเท่าไหร่นะครับโอเค when there is nothing more okay we're gonna finish our lecture today okay see you on Thursday นะครับก็พบกันวันพฤหัสหน้าครับเดี๋ยวสั่งกันบ้านใน Google Classroom ครับก็คือเลือกโจทย์ปัญหาใดก็ได้นะที่คุณพบในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ partial differential equation ครับเลือกมาตามใจเลยนะครับแล้วก็แสดงที่ทำมาครับเพื่อแลกกับคะแนน15คะแนนครับโอเคครับ if you don't have any question then see you on Thursday bye bye ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ finish this one finish okay finish this one